Уйгулаах олохпут утумун салҕааммыт, кэскиллээх кэммит кэрэтин сэргээммит, үүммүт үтүө күнү үөрүү-көтүү аргыстаах көрсүөххэ. Аламай күн сыламынан Саха сирэ! Үтүө сарсыарданан күндү көрөөччүлэрбит, бүгүн сарсыарда биһиги эһиэхэ анаан этиэхпитин баҕарабыт. Баҕа баарын тухары барсан иһин, сүһүөх уйарынан сүүрэ сылдьын уонна баҕа санааҕыт барҕара туруохтун уонна сүһүөх сөбүлүүр дьарыгынан дьарыктанын диэн баҕарыахпытын баҕарабыт. Уонна күндү көрөөччүлэрбитигэр бүгүҥҥү күнү олус сэргэхтик уонна тэтимнээхтик ааһарыгар баҕарабыт. Бу сарсыарда эһигини кытта бииргэ буолабыт ыытааччылар Нюрген Александрова, Аскалон Семенеп, бигэ туругу, үөрүүнү-көтүүнү ситиһиилээх кэрэ күнү баҕарабыт. Бүгүн ханнык күнүй? Бүгүн олунньу 19 күнэ, чэбэр күн, чэппиэр буолар. Үлэ, үөрэх нэдиэлэтэ түмүктэнэн эрэр. Онон бу нэдиэлэҕэ туох баар былааҥҥытын барытын ситиһэргитигэр баҕарабыт. Атын хас биирдии күнү бэйэтэ эмиэ туспа суолталаах буолар дии. Холобура, бүгүн байҕал, ол эбэтэр муора олохтоохторун, ол эбэтэр кыылларын харыстыыр күн буолар эбит. Бары даҕаны оттон байҕалга тиийэн тураммыт, хайдахтаах курдук киэҥин-куоҥун көрөммүт, сөҕөр-махтайар буолуохтаахпыт уонна кырдьык бу аан дойду үрдүнэн бу сир иэнин улахан аҥара уу буолар буллаҕа дии. Онон бу манна олохсуйбут араас кыыллар-сүөллэр, харамайдар, балыктар олус элбэхтэр. Онон харыстабыллаахтык сыһыанныахха, сыһыаннаһыахха бу аан дойдубутун харыстаатахпытына биһиги харыстыах тустаахпыт. Оннук. Итиэннэ бүгүн Арассыыйаҕа орнитолог күнэ бэлиэтэнэр. Онтон бу эмиэ олус туһалаах уонна наадалаах идэ буолар. Онон бу көтөрү-сүүрэри, көтөр-сүүрэр историятын, олохторун-дьаһахтарын үөрэтэр биһиги специалистэрбитигэр идэлээх күҥҥүтүнэн эмиэ эҕэрдэбитин тиэрдэбит. Барыта даҕаны ситимнээх курдук эбитчэ. Аны туран бүгүн аан дойдуга информацияны салайан ыытыы күнэ билиэтинэр эбит. Биһиэхэ эмиэ сыһыаннаах, холобура көрдөрөр иһитиннэрэр компания буоллахпыт социальнай ситимнэргэ араас информацияны тиэрдии, бу дьоҥҥо-сэргэҕэ хаһыаттан саҕалаан былыр-былыргыттан дии араадьыйаттан барыта холбонор буллаҕа дии. Онон бу эйгэҕэ үлэлиир дьоммутун сэргэбитин эмиэ ис сүрэхтэн эҕэрдэлиибит. Салгыы халлаан туругун билсиэххэ. Саха сиринээҕи күнү-дьылы кэтээн көрөр киин иһитиннэрэринэн киин улуустарга бүгүн сарсыарда 6 чааска 36 кыраадыс тымныы этэ. Күнүскү бириэмэҕэ 29 кыраадыс тымныы буолуо диэн сабаҕалыыллар. Илин эҥэр улуустарыгар 39, күнүһүн 28, соҕуруу улуустарга 21, 12, Бүлүү сүнньүнэн 34, 26, Өлүөнэ алын тардыытынан 4 25, арҕаа улуустарга 27, 16, Халыман диир улуустарыгар 4 2, 31, Дьааҥы улуустарыгар 4 8, 4 1, Хотугулуу-арҕаа улуустарга сарсыардааҥы туругунан 4 3 градус тымныы, күнүскү бириэмэҕэ 33 градус тымныы буолуо диэн иһитиннэрэллэр. Дьокуускай куораппытыгар сарсыарда 6 чааска 35 градус тымныы этэ. Салгын баттааһына 744 миллиметргэ тэҥнэспит. Күн устата куораппытыгар хотугулуу-арҕааттан сөкүүндэҕэ 1 миэтэрэ түргэннээх тыаллаах буолуоҕа. Күнүскү бириэмэҕэ Дьокуускайга 30 кыраадыс тымныы буолуоҕа диэн күнү-дьылы кэтээн көрөөччүлэр иһитиннэрэллэр. Дорабабыт дорҕоонноох эҕэрдэбит эйэҕэс буолуохтун диэн туран, бу чааска сахалыы сайаҕасынан тахсар республикабыт сүрүн сонуннарын таһаарабыт. Эпиргэ хассардаан оһоннору көрөҕүт студияға Александра Черноградская үлэлиибин үтүө хассарынан. Госдумаҕа элбэх оҕолоох буолууну пропагандалыыр туһунан кэпсэттилэр. Ол курдук төгүрүк остуол кыттыылаахтара аһаҕас култуурнай эйгэни дьоллоох элбэх оҕолоох ыал мөссүөннэринэн толоруохха наадатын эттилэр. Дьокутааттар уонна экспертэр идеологическай өйөбүлэ суох былаас демография күүһүрүүтүгэр ыытар сырата түмүгэ суох буолуо диэн биир санааҕа кэллилэр. Куттала суох муус биэдимисэлэрэ икки арыларынааҕы аахсыйатынан ГИМС киин инспиэктэрдэрэ мууска профилактическай рейдэлэри оҥордулар. Сүрүн болҕомтону дьон ордук мустар 202 түөлбэҕэ Өлүөнэ өрүскэ тылынан Сайсары күөлгэ уурдулар. Ыксаллаах быһыы-майгы үлэһиттэрэ мууска сынньалаҥ кэмигэр сүрүн быраабылалары тутуһары санаталлар. Ол курдук балыксыттар биир сиргэ бэйэ-бэйэлэриттэн чугас элбэх лууҥканы оҥорботу, хааччахтааһын баар сиригэр элбэх бөлөҕүнэн мустубаты сүбэлииллэр. Итиэннэ бэйэни кытары хайаан да быаны, быыһыыр силиэти, быыһыыр сулууспаҕа эриэн тиэргэ иитиллибит түлүпүөнү. илдьэ сылдьары санаталлар. Алынньы ый 16 күнүттэн Хүрбэ икки күнүгэр дылы республика үрдүнэн Сэрэхтээх муус акция ыытыллар. Акция сүрүн сыаллара киһи олоҕун харыстааһын уонна нэһилиэнньэҕэ мууска сэрэхтээх буолуу быраабылатын тарҕатыы. КИМС инспектордара уу объектарыгар холбоһуктаах рейдаларга сылдьаллар, биирдиилээн профилактическай кэпсэтиилэри, оҕо уһуйааннарыгар, үөрэх кыһаларыгар лекциялары ыыталлар. Бүгүн Сарсыары күөл муус куоратыгар ГИМС инспектордара Сэрэтии үлэтигэр сырыттылар, листовка, памятка тарҕаттылар. Убаастыллаах республика олохтоохторо мууска тахсарбытыгар суруллубут быраабылалары булгуччу тутуһун, оҕолоргутун көрүүтэ-истиитэ суох хаалларыман. Республикаҕа формирование комфортной городской среды бырайыак иитинэн 147 уопсастыбаннай эйгэ баар буолла. Ол курдук бырайыак 2019 сылтан үлэлиир, онно 2025 сылга барыта 147 уопсастыбаннай эйгэ тэрилиннэ. 226 сылга Саха сиригэр 36 уопсастыбаннай эйгэ баар буолуоҕа, 21 муниципальнай тэриллиигэ, 13 муниципальнай оройуоннарга уонна куорат уокуруктарыгар уопсастыбаннай сирдэри тупсарыахтара. Манна барыта 311 миллион солкуобай үп көрүллүө, мантан 274 мөлүйүөнэ федеральнай, 2 миллион 800 судаарыстыбаннай, 34 мөлүйүөн 200 олохтоох бүддьүөттэн көрүллүө. Биһиги бу Биир ньыгыл Россия народнай программатыгар билигин эмиэ үлэ бара турар. Хас биирдии улуустарынан, нэһилиэктэринэн сылдьаннар бу дьонтон бу тус нэһилиэктэргэ олорор, үлэлиир-хамныыр дьоммутуттан этиилэри хомуйуу бара турар. Онон бу үлэ мин санаабарыттан балачча ситиһиилээх уонна үтүө түмүктээх буолуо дии саныыбын. Дьокуускайга куораттааҕы суһал көмө биригээдэлэрин күрэстэрэ ааста. Сыл бастыҥ биригээдэтин аатын ылар иһин түөрт хамаанда икки түһүмэҕинэн күрэхтэстэ. Бастакы түһүмэххэ биэлсэрдэр практическай сатабылларын уонна билиилэрин бэрэбиэркэлээтилэр, судьуйалар ыарыһахтары кытта сибээһи булар, бастакы көмөнү оҥорор, дэҥтэн сэрэни сэрэнии бэрээдэгин тутуһар уонна түргэнник үлэлиир кыахтарын сыаналаатылар. Иккис түһүмэх медицинскэй исписэлиистэр тус кыахтарын уонна талааннарын арыйда, көрдөрдө. Ырыа-үҥкүү толоруута бэйэлэрэ оҥорбут видеороликтара, сөбүлүүр дьарыктара. Кыайыылаах хамаанда республикатааҕы суһал көмө биригээдэлэрин күрэхтэһиитигэр таҕыста. Бүгүн мигинин помощниктыыр кыһыгытара иккиэн бэлэмнэммиппит. Онно уже төбөбүтүгэр барыта баар буолла тактикабыт. Манна хайдах көмөлөһөрбүтүн уже төбөбүтүгэр токкуйдуу дьот тиийэн баран онто туһатыырбытын оҥоруоп. Характердаах буолуохха наада уопсайынан бу үлэҕэ үлэлииргэ. Үлэлэр тугу сөбүлүүгүн? Семенов чабай день ночь үлэлиибит, 12 чаастыы. Кыра эрдэхпиттэн мечтайдыыр этим уопсайынан бу саху көмөҕө үлэлиирбин. Саха сирин сэттэ дуобатчыттара аан дойду 20 бастыҥ дуобатчыттарын ахсааннарыгар киирдилэр. Норуоттар икки ардыларынааҕы дуобат федерацията сылын ахсын ыытыллар дуобатка рейтинги таһаарда. Кинилэр истэригэр дьахталларга Сандара Апросимова, Тунаара Федорова, Юлия Никанорова, Нарыйаана Сергеева, онтон эр дьоҥҥо Гаврил Колесов, Николай Стручков, Андрей Федотов киирдилэр. Даҕатан эттэххэ, дуобат Саха сиригэр биир бастыҥ спорт көрүҥүнэн буолар. Өрөспүүбүлүкэ спортсменнара Арассыыйаҕа эрэ буолбакка, аан дойду таһымнаах күрэхтэргэ ситиһиилээхтик кытталлар. Бу чааска тахсыахтаах хонуҥмут итинник, аныгы эпииргэ көрсүөххэ диэри. Биир идэлээхтэрбитигэр махтанабыт. Бу курдук сахалыы сайаҕас тылынан тахсар өрөспүүбүлүкэ сүрүн сонуннарын биһиги ханаалбытыгар биир бастакынан көрүҥ. Күндү көрөөччүлэрбит, өссө төгүл үтүө сарсыарданан уонна биһиги Саха ханаалыгар саҥа күн биэриибитигэр истин тыллаах илдьиттэргитин, сонуннаргытын хайаатар даҕаны ыытаарын, быһа эпииргэ үлэлии турабыт, уларыйбат аан ситиммит нүөмэрэ бу күөх экраҥҥа тахсан турар. Уонна кэлэр чааска биһиэхэ оонньуу баар буолууга Өбүгэ тыына диэн кэнсиэркэ биһиги билиэт оонньотуохпут сылдьыаххытын, бу кэнсиэри илэ хараххытынан көрүөххүтүн баҕарар буоллаххытына, оонньуулбутугар кыттаарыҥ кэлэр чааска эһиэхэ хайаан даҕаны Ол курдук бу концерт олунньу сүүрбэһис күнүгэр буолуохтаах Сэргэлээх уоттара култуура киинигэр оттон бу Аҕа дойду көмүскээччилэрин күнэ чугаһаатар чугаһаан иһэр итиэннэ бырааһынньыктар эмиэ кэлэнэрэллэр дии сааскы маҥнайгы бырааһынньыктар дьэ чугаһаан иһэллэр уонна устудьуон күнэ чугаһаата. Устудьуоннар буолан ааспыта. Аха. Устудьуоннар этэрээттэрин күннэрэ. Уонна хаддары сэргэлээх уоттарын санаатахха киһи устудьуон кэмнэрин санаан ылар дии. Аха, самай кэрэ кэмнэрди, чаҕылхай кэрэ кэмнэр уонна хатыламмат кэмнэр буллаҕа дии. Үлэһит устудьуоннары көрөн киһи хараҕа сымныыр, сүрэҕэ үөрэр уонна бу устудьуоннар этэрээттэрин күнүн көрсө труд крут диэн. үлэ форума ыытылынна. Форумҥа эдэр ыччаттар араас идэлэри кытта билистилэр. Сиһилии кэлэр материалга көрүөххэйиҥ. Эдэр ыччат тэрийбит форума сүрүн сыала-соруга республикабыт араас хайысхатыгар үлэлииргэ кыах биэрии. Бу тэрээһин Труд Крут диэн аатынан дойдубут бары регионнарыгар хас сыл аайы ыытыллар. Патриот эдэр ыччат киинигэр мустан, устудьуоннар бэйэлэрин идэлээх суолларын хайдах сөпкө сааһылаан, таба тайынныларыгар дьоһуннаах сүбэлэри ыллылар. Бу буола турар карьерный форум Труд Крут. Манна эдэр ыччат кэлэн сайыҥҥы бириэмэҕэ туох буолуон практикатын ханна ааһар туун тэрилтэни кытта кэпсэтэр. Онон чочулаан уже сайыҥҥы бириэмэҕэ үлэлии барар. Чурапчыттан кэлбиттэрэ, Нижний Бисяхтан кэлбиттэрэ, Үөһээ Бүлүүттэн уонна бу куорат оскуолалара уонна үөрэхтэрэ кэлэн кэлэн уонна көрө сылдьаллар. Хамсааһын соруга эдэр ыччаты, студеннары кылгас кэмҥэ үлэнэн хааччыйыы. Этэрээттэр тутууга эрэ буолбакка, араас хайысханнан бартынан үлэлииллэр. Тыа хаһаайыстыбата, промышленность, суол тутуута, сервис, мэдэссиинэ, оннооҕор археология. Онон Саха сирин биллэр хампаанньаларын исписийэлиистэрэ бэйэлэрин үлэлэрин туһунан иһитиннэрдилэр, ыччаттарга сүбэ-ама биэрэн кэпсэтии олохтоотулар. Уу знактарын ууну дириҥэтэр, кэҥэтэр, биэрэктэри оҥорор, өрүһү оҥорор тэрилтэ буоллахпыт дии. Биһиги быйыл эмиэ сылын ахсын кыттарбы курдук элбэх үлэ вакансияны кытта ол курдук биһиэхэ сүрүннээн билигин холобура кимнэ үлэлии кэлэллэр диэн. Холобур дьахталларга биһиги эрдэ дьоннор буолтун сөп. Повар судовой, матрос ыҥыртыыбыт, онтон эр дьоҥҥо биһиги моторист рулевой уонна лебедчик моторист. Бу республика биһиги бар өрүстэргэ, судоходный өрүстэргэ барытыгар биһиги тэрилтэлии өрүскэ, Алдан өрүскэ, Бүлүү өрүскэ, Индигир өрүскэ бараларыгар биһиги тэрилтэбит үлэлиир. Чахчы устудьуоннар этэрээттэрэ ыччаты үлэҕэ-үөрэххэ көҕүлүүр аналлаах. Хас биирдии форум кыттыылааҕа туох эрэ саҥаны, кэрэхсэбиллээҕи билэн-көрөн, инники үлэтин буларыгар өссө биир улахан хардыы оҥорон бардаҕа. Айна Егорова Власьева, Андрей Рукавишников, Саҥа күн, Дьокуускай. Наһаа үчүгэй тэрээһин буолан ааспыт эбит. Киһи кырдьык бу эдэр сааһыттан инники дьылҕатын ханнык идэни кытта холбуурун биллэҕинэ, үчүгэйдик өйдөөтөҕүнэ, кини суола тирэхтээх уонна эрэллээх буолар диэн этээччилэр. Онон эрдэттэн устудьуон доҕотторбут туох ханнык идэҕэ бараргытын быһаарынаҥҥыт, эрдэттэн үлэ миэстэтин ылаҥҥыт, дьоллоох-соргулаах онотон үлэлээх дьон буолуҥ диэн баҕарабыт. Билигин биһиги кылгас тохтобулга барыахпыт, ол кэнниттэн студиябытыгар төннүөхпүт. Бииргэ буолаарыҥ. Саамай астык күнүнэн бука барыгытыгар өссө төгүл биһиги үөрүүбүтүн ыытабыт, эҕэрдэбитин аныыбыт. Уонуттан маны курдук итии чэйдээх биһиги устуудьуйабытыгар тураммыт бу күн эһиэхэ олох умнуллубаттык уонна үөрүүнэн-көтүүнэн туоллун диэн ис сүрэхтэн баҕа санаабытын тиэрдэбит. Күндү күрэстэрбит ханнык даҕаны күн хатыламмат, онон тулалыыр эйгэбитигэр бу баар дьоммутун харыстыы убаастыы уонна тапталынан толоро сылдьыахха, үтүөнү баҕарыахха, үтүө түөнэн төннөр диэн мээнэҕэ эппэтэхтэрэ. Онтон биһиги сандал сааспыт чугаһаатар чугаһаан иһэр, ону кытта араас дьаҥ эмиэ кэлиэн сөп. Оттон биллэн турар оҕо доруобуйата билигин олус диэн күндү буолла. Тоҕо диэтэр оттон оҕолор уһуйааҥҥа сылдьар кэмнэригэр ордук элбэхтик ыалдьаллар. Дьэ, онон оҕо доруобуйатын, иммунитетын бөҕөргөтөргө күүстээх үлэ ыытыллыахтаах. Бу сарда биһиэхэ оҕо массааһын туһунан кэпсэтиэх кэпсиэхпит. Дьэ, хайдах массажтаатахпытына оҕо иммунитета бөҕөргүүр эбитий? Көрүөххэ. Мария Ефремова оҕолору кытта үлэлэспитэ уонтан тахса сыл буолла. Бастаан утаа бэйэтин кыыһын доруобуйатын тупсараары оҕо массааһынан интириэһиргээбит. Онтон улам ылларан күн бүгүн бэйэтэ студия арынан күннэтэ кырачааннар доруобуйаларын тупсарарга, бөҕөргөтөргө үлэлэһэр. Оҕоҕо оздоровительный массаж диэн оҥоробутаха, то есть туох баар этин-сиинин барытын хайыбытаха. Ол аата атаҕа, илиитэ, көхсүтэ, төбөтө, иһэ барытын оҥоробут. Тоҕо диэн туохпут уопсайынан организм в целом күүскэ вниманиебыт бу атахпытыгар уурабыт. Тоҕо диэн оҕо бу сааһыгар детсадка сылдьар кэмигэр, оскуола иннинээҕи туһугар физическое развитие диэн да этэ-сиинэ хайдах сайдыбыт да улахан болҕомто ууруохха наада. Оҕо сэттэ сааһыгар дили улахан болҕомто ууруохха наада оннукка. Ага. И самое необходимое это, конечно, маннык туох физические нагрузки дииллэрди. То есть оҕо бу туга булчиҥҥа күүстээх буоллун диэн сүүрүөхтээх, ыстаҥалыахтаах, өссө тугу билисипиэтинэ сылдьыахтаах, туох баар тугу барытын кини оҕо двигайся гыныахтаах сөпкө. Түөрт саастаах эрэл ийэтинээн массаж курсугар суруттаран үөрэн-көтөн кэлэллэр. Кырачаан уол аппетита мөлтөх буолан ийэтэ долгуйан Марияҕа чэбдигирдэ аҕалбыта. Массаж кэннин аһа сүдүк аһаабыта. Били тугут эти окорочканы ин сиэбэт дьигинэн. Оны бэһэҕэ били филелээх туох арыылаах сыалаах буолбакка били диетическай туох ас буһарбытым били оҕоҕо сөптөөҕө. Миинин хортуоскатын иэбитэ, лапсатын иэбитэ, филетин билин хааларбатаҕа. Өһөхпүтүм аҕай. Еще байдык били кирээпитин кэннэ ыйытыласпытым, массаж хайдаҕын ыйытыласпытым. Били бэйэм дома эмиэ массажтаарыбын. Ону шыбайдык били Мария шыбайдык кэпсээбитэ, быһаарбыта. Ону ыйытыластаххына шыбайдык баһаараллар эбит, этэллэр эбит. Ону сөбүлээбитим олуһун. Атахтан хаҕалаан били туохха били сэрэйдэрин, били сыҥаахтарын быччаннарыгар аһаа тиийэ хайыыр эбит. Кирсэр эбит. Ол онтон сөбүлээбитим. Хас биирдии төрөппүт күннэтэ оҕотун имэрийэн, этин-сиинин сылытан, аҕыйах да мүнүүтэ анаатаҕына кырачаан киһи организма биллэ бөҕөргүүр. Ийэ илиитин ураты сылааһа тапталынан толору, эмтээх буоллаҕа. Чуйбатык манна кэмэрийэн ылабыт. Онтон аалабыт растирание диэн сылыйар дири. Оннук гыныахха сөп. Вот, чуйбатык сылытабыт, бэлэмниибит, дьэ онтон уже имитэбит. Кыра оҕоҕо баббарастойдук маннык ийэ бэйэтэ оҥорун да сөп. Ону маннык хайыллар ди пятерку диэн биэс цифраны уруһуйдуохпутун сөп. Онтон сэттэ цифраны маннык уруһуйдуохпут сөп. Маннык. Уонна восьмерки. Просто маннык. Мария Павлова, Андрей Рукавишников, Саҥа күн, Дьокуускай. Бу күннэргэ Тааттаҕа тыа содорҕоон тыл эргимтэтэ мындыр өй тубуллаҕас толкуй төрүт тылы билиигэ хамаанданан оонньуу ыытылынна. Сэргэх тэрээһин туһунан биир идэлээхтэрбит кэпсииллэр көрүөххэйиҥ. Маайтарук, хэп. Билэ. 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 Аха. Истээх сутуруо. Истээх сутуруо, истээх сутуруо. Бот маладьыастар ити кэллэ. Оонньуу наһаа үчүгэй интэриэһинэй, элбэҕи биллибит, саҥаны да биллибит уонна хаамы сөбүлээппит ырыа уонна гиэрбэни таайыы, бу саха таҥаһын таайыы. Эрбиһин билэр эбиппит. Ааспата. Хас баал? Манна устугаттан почти барыта таайдыбыт иккини билбэтибит. Оттон түһүмэхпитигэр саха тылыттан барыта бу туттар малбытыгар, туттал иһиппитигэр, хомуоспутугар, таҥаспытыгар, саппытыгар баар. Ону баллаана туохтаатыбыт биһиги. Арый чэпчэтэн биэрдибит. Кистэнэ сытар тыл элбэх буоллаҕа дии таҥаска сапка. Онон дьэ баар биллэр таҥастары киллэрэ сатаатыбыт. Үксэ хохуора уонна бэлэпчи диэн тылы таайбатылар. Ол эбэтэр онно улахан болҕомто ууруохха наада эбит. Уоннааҕытан үксүн билэллэр эбит. Үөрэ-көтө оонньоотулар, наһаа интэриэһинэй диэтилэр. Дьиэ кэргэҥҥэ оонньотуохха наада эбит диэтилэр. Дьыссаакка, оскуолаҕа, тэрилтэҕэ эмиэ оонньуур эбиппит диэтилэр. Онон маннык саҥа форма тылы үөрэтии аныгы киэбинэн барыан сөп эбит. Онтон эн төрөөбүт тылгын төһө билэҕин? Күннээҕи кэпсэтии тылыгар туттаҕын дуо? Оонньуу хааммытынан барбыт күрэххэ улуус киинин 20 тэрилтэтэ түмсүүлэр кыттыыны ыллылар. Өбүгэ иһитэ, хомуоһа, туттар тэрилэ, ырыа-тойук, тылдьытынан үлэ, Саха сирин туһунан ыйытыктар, улуустааҕы норуот айымньытын дьиэтин, Таатта түмэлин, киин библиотека, оҕо искусствотын оскуолатын кыттыгас бырайыактара. Үчүгэй баайы тэрээһиҥҥэ кыттабыттан бэйэбит астынныбыт, билиибитин тургутан көрдүбүт. Биһиэхэ хаамай уустук бу тобул тылдьыт диэн буолла. Былыр маны күннэтэ туттуллубат тылларбытын айымньылартан быһа тардыллыбакка ону кыбытан биэриэхтээхпит. Онто хаамай үчүгэй музыкальнай. Онно бу таҥас, хахалы таҥаһы таайдыбыт. Сахалыы эйгэни тэрийии бэрт судургуттан саҕаланар. Дьиэ иһигэр күннэтэ төрүт ас тардыллара, сахалыы тыыннаах оҥоһук айыллан тахсара, саха суруйааччыларын айымньыларын ааҕыы хас ыал аайы үтүө үгэскэ кубулуйдаҕына, саха тыла сүппэт, симэлийбэт дьылҕаланар. Баайаҕалар ааспыт сайынтан саха былыргы кэмтэн илдьэ кэлбит доруобуйаҕа туһалаах, эти-хааны бөҕөргөтөр үтүө үгэһин, тар оҥоруутун баһылаатылар. Доруобуйаҕа наһаа туһалаах эбит сөп. Оруобуна маннык ис органҥа. Мин бэйэм маннык полиптаах этим. Ону билигин бириэбэккэлэппэпэ уже суох буолбут. Оны ис органҥа, оны билин холобура аныгастар наһаа буортулаахтар дьиэ оҕолорго иҥин. Оннукка иҥин наһаа үчүгэй. Бу киһи организма оҕун бырыантан тугунан турар дии, ис үөрүскүттэн турар дии. Оннук кини элбэх киһи отзывтаах бу именно туоххар ис органҥар туһанныбыт дьэннэр. Ыал дьиэтигэр-уотугар сахалыы тыыннаах эйгэни тэриммит буоллаҕына, оҕо өйө-санаата, кута-сүрэ сахалыы тыыннанан, онон сөптөөхтүк салайтаран, төрөөбүт алаһа дьиэтин, дойдутун таптыыр, хантан хааннаах, кимтэн кииннээх киһи буоларын дириҥник өйдүүр, төрөппүттэрин, өбүгэлэрин ытыктыыр буолар. Вера Матвеева, Степан Тастыров, Саҥа күн, Таатта. Чиряевтар аатырынан Дьокуускайдааҕы национальнай гимназия төрдүс А кылааһын үөрэнээччилэрэ анал байыаннай дьайыыга сылдьар уолаттарбытыгар, буойуттарбытыгар анаан «Алгыс» диэн ааттаах ыраастыыр хомууру, ол эбэтэр нобуору оҥордулар. Маастар-кылааһы Анна Николаевна Никифорова эбээ талбаана иилээн-саҕалаан ыытта. Өксөкү сиэнэ Уран Уус хайысха иһинэн Аҕа дойдуну көмүскээччилэр күннэрин көрсө анал байыаннай дьайыыга сылдьар биир дойдулаахтарбытыгар эҕэрдэ ыытабыт. Күүтэр эһигини төрөөбүт дойдугут диэн биһиги кылаас республикабыт алын сүһүөх кылаастарыгар Ыҥырыы ыытабыт. Волонтерскай хамсааһын активиһа Анна Никифорова эбээт Албана анал байыаннай дьайыыга сылдьар саха саллааттарыгар аналлаах ыраастанар алгыс набору оҥорууга маастар-кылааһы Дьокуускайдааҕы Саха национальнай гимназия төрдүс А кылааһын үөрэнээччилэригэр ыытта. Хас биирдии оҕо ис сүрэҕиттэн кыһаллан, кылтан, боҕуруоскай оттон, хатыҥ туоһуттан турар набору хомуйда. Биһиги саха саллааттарыгар маннык күүс ылыннар диэн бу бэлэх бу маны уматтахына үчүгэй баҕайы сахалыы сыт кэлэр саха сирин саныыллар. Ол иһин манныгы саха саллааттара бу сэриини түргэнник бүттүн гына кыайдыммыт гына маны ыытабыт. Аны туох киирэр иһигэр тиийбэһээччи иһигэр? Бу иһигэр бу боҕуруоскай от киирэр, өссө бу Хатыҥ туоһа киирэр, ону бу сиэл киирэр. Биһиги кылаас аҕа дойду көмүскүүр хас биирдии кылааспыт оҕо сэриилэһэ сылдьар солдака открытка оҥордулар. Мин эбээм үөрэттэ Анна Николаевна. Оҕолорго аналлаах Таатта Чычмаҕыттан кэлбит Боҕуруоскай отунан ити туоһунан сиэлинэн набор оҥоттордум. Уонна буоллаҕына даже биир сиэним лааҕырым оҕото Сандара Кулаковская Ньурбаттан кытыан кытта хос эбэтигэр хакаастаан. Ити оҕолор бары хайын аайы хомуйаннар, боҕуруоскайы хомуйан, хатардан, куурдан бу кыһынын манна ыыталлар. Манна кэллээнэ онтон дальше набор оҕолор ким эрэ бу мөһөччүк тигэр, ким эрэ бу манна кэлэн бу сиэннэр эмиэ үлэлэммит буолнай ыытабыт. Көмөлөөтөхпүтүнэ бу Кырыыстаах Ариины кыайыахпыт этэ диэн оҕолорбуттан, сиэннэрбиттэн саҕалаан, лааҕырым оҕолоруттан саҕалаан бу күнүһүн буоллаҕына туохха сылдьабын нэдиэлэҕэ үстэ-түөртэ исторический парк сетка баайыыта буолар. Онно мин бэйэм сорох нэдиэлэҕэ икки, сорох нэдиэлэҕэ үс бэйэм хастаанньабытыттан кэргэмминээн онно сетка баайытыгар сылдьабыт. Бу акцияҕа кыттарга кылааһынан Саха сириттэн сылдьар саллааттарбытыгар өйөбүл буолар, алгыс тыллаах дойду ахтылҕанын таһаарар бэлэх ыытаргытыгар ыҥырабыт! Күндү саллаат, күүтэр эйигин төрөөбүт дойдун, эр санаалаах хорсун буойунун! Аҕа дойдуну көмүскүүр ыарахантан чаҕыйбат, саха чулуу саллаата киэн туттабыт эйигинэн! Күүтэр эйиигин төрөөбүт дойдуҥ аахсыйаны Дьокуускайдааҕы Саха национальнай гимназия үөрэнээччилэрэ саҕалаатылар. Үтүө холобур атын оскуолаларга тиийэн салҕаныа диэн эрэнэбит. Саллаат тыыннаах кэлэн кэл дойдугар күүтэбит! Дая Барашкова, Андрей Рукавишников, Саҥа күн, Дьокуускай. Оҕо иитиитэ буоллун, киһи бэйэтин иһиллэнэн бэйэтин хайыннаран таһаарарыгар тыа сирэ. Айылҕабыт, хаамый оттон айылҕабыт буоллаҕа дии. Нуучча атын регионнарын кытары көрдөхпүтүнэ наһаа айдылаах эбиппит ахалар. Тыа сиригэр төҥнүү барара буолуо дии саныыбын мин билигин. Киһи өй-санаа өттүнэн билигин отой атын таһымҥа тахсан эрэр. Ону били урут куораты хайдыылаах сиргэ киһи уопсайынан өйүнэн олорор билиҥҥи кэмҥэ. Ону биһиги күрэхпитинэн олоруохтаахпыт, бэйэбин ис эйгэбитинэн олоруохтаахпыт. Аныгы кэм ийэлэрэ оҕолорун сайдыытын, кэлэр кэрэ кэскилин ийэ тылларын кытта ситимнииллэр. Кинилэр улаатан олоруохтаах уопсастыбалара чэбдик тыыннаах буоларыгар билиҥҥэттэн кыһаллаллар. Саха суолугар саха тылын уонна уран суругун учууталларын үһүс съеһигэр Ньурба улууһуттан дэлэгэ түөрт уол оҕо ийэтэ Татьяна Александрова кэпсээнин кэрэхсээҥҥит истиҥ. Үтүө хассарданан хассардаан оһоннары салгыыбын. Олунньу 19 күнүгэр байыаннай дьайыы кыттыылаахтарыттан саҥа көлүөнэ салайааччылара бэлэмниир бырайыак олоххо киирбитэ чопчу биир сыла туолар. Ааспыт сыл устата курсааннар сайдыыларыгар улахан хардыыны оҥордулар, өскөтүн кинилэр өйдөрүгэр-санааларыгар практика уонна диплом туһунан сорох боппуруостарга бутуллуу баар буоллаҕына, билигин бары тус бэйэлэрин выпускной үлэлэрин талыыга өйдөөхтүк, санаалаахтык сыһыаннастылар. Курсааннар оҥорбут элбэх проектара олоххо киирэрэ бэлэмнэнэр, бу кинилэр дьыалаҕа дириҥник киирбиттэрин уонна эппиэтинэстээхтэрин туоһулуур. Макс сыһыарыга бырааска суруйтарар чат-бот үлэлээтэ. Маны QR-кодунан эбэтэр поисковикка көрдөөн булуохха сөп. Ол кэннэ чат-ботка СНИЛС нүөмэрин кытта төрөөбүт чыһыланы ыйан туран, ханнык күҥҥэ суруйтарары талар наада. Ону таһынан онлайн-консультация өҥөтө эмиэ баар буолла. Манна киирэн, суһал түгэҥҥэ исписэлиискэ ыйытыы биэриэххэ сөп. Записпытын умнан кэбистэхпитинэ, ол биримэбит хас этэй диэн хорохторто мунахсыйала була дии. Онно ол онно же бар хаһыс дьыла запистамыккын диэн ону киирэн көрөҕүн. Уонна өссө тохтаата ол икки үс мүнүүтэ иһинэн барытын хайыгын. Түргэнник запистанаҕын. Балыаҕа очередты олорор, ол билигин тем более били вспышка бу диэн хаҕаланы, вирус бу диэн ол нукейн контактаабаккына через Макс киирэн түргэнник запистанан балы тоххутугар бараскытыгар көрдөрүнэн диэбиккэ оннук гыныахпытын сөп. Арктика оскуолатыгар коммуникабельность конкурс республикатааҕы түһүмэҕэ түмүктэннэ. Тэрээһин ахсыс сылын ыытыллар, онно Саха сирин бастыҥ талааннаах үөрэнээччилэрин түмэр. Быйылгы күрэххэ республика 22 оскуолатыттан командалар кыттыыны ыллылар. Конкурс икки чааска арахсан үс күн устата ыытылынна, үөрэнээччилэри саастарынан икки бөлөх хараардылар. Күрэх бастакы чааһыгар оҕолор бэйэлэрин өйдөрүн, тылларын баайын, саҥарар дьоҕурдарын көрдөрдүлэр. Онтон иккискэ дебаттар буоллар. Кыайыылаахтар уонна призердары сүрүн түһүмэххэ буолбакка, биирдиилээн номинацияларынан эмиэ баһардылар. Уопсайынан бу дебат диэн үөрэтии биир сүрүн ньымата буолар. Бу дебат киһини толкуйдатарга, бу сүрүн сыалын, олоҕун хайысхатын булунарыгар үрдээх үчүгэйдик көмөлөһөр биир сүрүн технология буолар. Онон оттон оҕо бэйэтэ бу оҕо эрдэҕиттэн ордук ити кини хэттии сахсыс кылаастан саҕалаан сатаан саҥара, сатаан толкуйдуу уонна дьону кытта алтыһа үөрэнэригэр үрдээх улахан көмөлөөх. Дьокуускай куоракка бу сайын норуоттар икки ардыларынааҕы интеллектуальнай оонньуулар ыытыллыахтара. Манна Азия 20 дойдутуттан оскуола оҕолоро кытта кэлиэхтэрэ. Күрэх киин куорат эрэ былаһааккаларыгар буолбакка, Саха сирин бастакы президенэ Михаил Николаев төрөөбүт дойдутугар Чапаев сэлиэнньэтигэр эмиэ ыытыллыа. Программа иитинэн науканнан, чинчийинэн үлүһүйэр үөрэнээччилэргэ норуоттар икки ардыларынааҕы чинчийэр оскуола анал бырайыагы тэрийэри планныыллар. Саха сиригэр байыаннай үөрэхтээһин саҕаламмыта 100 сыла киэҥник бэлиэтэнэр Хотугулуу-Илиҥҥи федеральнай университет үөрэтэр байыаннай киинигэр научнай-практическай конференция буолла. Манна 1926 национальнай байыаннай оскуола Былатыан Ойуунскай көҕүлээһининэн хайдах тэриллибитин, ону курсааннары байыаннай дьыалаҕа хайдах уһуйбуттарын ырыттылар, ону таһынан билиҥҥи кэмҥэ ыччаты дойдуга бэриниилээх буоларга уһуйуу, университет иһинэн байыаннай киин үлэтин туһунан кэпсээтилэр. Конференцияҕа историктар, кыраайы үөрэтээччилэр, архыып үлэһиттэрэ, үрдүк уонна орто анал үөрэх преподавателлара, устудьуоннара кытыннылар. Бу маннык таһымнаах конференция бастакытын ыытыллар. Байыаннай үөрэхтээһин 100 сылыгар анаан биһиги бу эдэр оҕолору, студеннары, оскуола оҕолорун, музей, архив үлэһиттэрин, учууталлары, преподавателлэри хомуйаммыт. Сыалбыт-сорукпут диэн кинигэ таһарыахпытын баҕарабыт. Бу именно Якутская национальная военная школа туһунан. Хастардан оһонуммут итинник саҥа үйүн бүккүн ситиһиилээх буоллун. Көрсүөххэ диэри. Бастыҥнар хамсааһыннара оҕолору уонна ыччаты түмэр. Бу туһунан биһиги бүгүн сиһилии кэпсэтэбит. Биһиэхэ бүгүн ыалдьыттыы кэллэ. Бастыҥнар хамсааһыннара Саха сиринээҕи салаатын сүбэтин бэрэссэдээтэлин солбуйааччыта Александр Николаевич Кузьмин. Үтүө сырдына. Үтүө сырдына. Үтүө сырдын күндү ыалдьыппыт. Дьэ, бастыҥнар хамсааһыннара саҥа сылы үлэтин үлэтинэн, хамнаһынан олус ситимнээхтик саҕалаабыт буолуохтаах. Дьэ, баста бүгүҥҥүтүн сырдатыахха. Хайда үлэлии хамсыһыджаҕыт, үлэ хайда баран иһэр? Үлэ олус көхтөөхтүк саҕаланна диэххэ наада. Иккитин түһүп балтаһыллаах биһиэхэ дьэ саҥа былаанынан биһи календарный хылна үлэлиибит. Оннуттан үөһэттэн оттон биһи бу федеральное правление диэн баар, биһиги Саха сиринээҕи салаата буолар быһыытынан биһиэхэ үөһэттэн тустаах оҕолорго, ыччаттарга аналлаах, төрөппүттэргэ, учууталларга аналлаах программа диэн анал былаан түһэр. Оннуттан күн бүгүн биэһин түөт федеральнай программаны уонна Саха сиринээҕи бэйэбит этиилэрбитин эмиэ ылыналлар. биһиги проектарбыт эмиэ онно киирэллэр. Онон 54 проегынан бүгүн бүгүн үлэлии олоробут. Онон олус интэриэһинэй, олус туһалаах бу оҕолорго, ыччаттарга алта саастарыттан саҕалаан 25 саастарыгар тиийэ, үрдүк үөрэх студеннарыгар тиийэ оҕолор манна кэлэн кыттыахтарын сөп. Бэйэлэрэ бу барыта билин билиҥҥи кэмҥэ хөп түбэһиннэрэн регистрация диэн ааһаннар бу будь движение .рф диэн сайтка киирэн регистрациянан бэйэлэрэ талан ылан, 12 хайысханан туох баар кинилэр интэриэстэрин учуоттуур хайысхалар бааллар. Ол эбэтэр кинилэр ыллыахтарын баара бахтан ырыа, үҥкүү хайысхалара, күрэхтэрэ, конкурстара барыта онно киирэ сылдьар. Бу предпринимательство дьарыктаныахтарын баара буоллахтарына, науканан, бу айылҕаны кытта сибээстээх проекттар, военно-патриотическай оонньуулар итиннэ бар туох баар олус киэҥ хамсааһын диэххэ наада общественный государственный инньэ гынан бу оҕолор интэриэстэрин учуоттаан онно төрөппүттэр оҕолорун хайдах биһиги оҕолорбутун хайыннарабыт диир буоллахтарына онно барыта бу сайтка барыта баар хайа баҕарар киһи киирэн ааҕан билсэн итиннэ кыттыан сөп инньэ гынан биһи билин олус бэйэбит тынамсыырабыт хайдах бу биһи тоҕуһуна сылларга холобура оннук биһиэхэ кыах уох буолла билин ыччаттарга араас кыах барыта бериллэр онон бу президентскэй программа буоллаҕа дии ити программата инньэ гынан билиҥҥи оҕолорго үрдээх үчүгэй условия тэриллэн үлэлээн эрэр диэн этиэхпитин наада. Онуоха дьэ бу олунньу 23 күнүттэн бүтүн Арассыыйатааҕы Зарница диэн ааттаах оонньуу буолан эрэр эбит. Дьэ бу туһунан дьоҥҥо сэргэҕэ билиһиннэрэр. Бу олунньу ый биллэрин курдук бу военно-патриотическай хамсааһын ыйынан биллэриллэр. Манна оттон үөрэх министиэристибэтин иһинэн эмиэ бу месячник военно-патриотическое воспитание биллэриллибитэ. Олунньу 25 күнүгэр кый Аҕа дойду көмүскээччи күнүгэр биһиги бэрсидээтэлбит Артур Валерьевич Орлов Россия Дьоруойа бу күн Зарница оонньууну биллэриэхтээх. Диалог бу хааланна диэн стат биллэрилинэ даҕаны хас биирдии Россия оскуолаларыгар де бу зарница оонньуута аҕалыныахтаах. Ол эбэтэр түһүмэхтэрдээх, бастакы түһүмэҕэ диэн бу оскуола таһымыгар буолуохтаах. Манна дьэ хамаандалар бэйэлэрин этэрээттэрин талынан 10 киһиттэн турар оскуола көхтөөх бу оҕолоро, кыргыттар, уолаттар дьэ талыллан оонньууга оонньоон киирэн барыахтаахтар. То федеральнай балаһыанньата кэлэн турар. Билигин республикатааҕы балаһыанньаны оҥоруохпут, онно ыыталыахпыт. Онно буоллаҕына школьнай бу отборочный этап диэн ол кэнниттэн дьэ улуус таһымыгар буолуохтаах, онтон бу Хаха сирин таһымыгар, онтон дьэ Дальнай Востокка барыахтар кыайыылаахтар, онтон дьэ бүтүн Россиятааҕы. Бу усе сыл устата да кэриҥэ бу олунньу ыйтан балаҕан ыйыгар тиийэ дьэ биһиги оҕолорбут оонньуохтара. Ырын оттон хүндэ сүйдүк кыттыбыттара, биһиги оҕолорбут Горнай уонна Үөһээ Бүлүү оҕолоро финалга тиийбиттэрэ. Тус көрүҥнэргэ ситиилээхтик кыттан кэлбиттэрэ. Күрэх көрүҥнэрэ хайдах барарый? Уопсайынан оҕолор бэйэлэрэ ханнык сатабылларын бэйэлэрин бэрэбиэркэлэнэллэрий? Инньэ хамааннай уонна биирдиилээн оонньуулар диэн бааллар. Ол эбэтэр хамаанданан кинилэр бу хайдах түмсүүлээхтик, хайдах бэйэ-бэйэлэрин бу өйөһөн, бу оонньууну оонньуохтаахтар диэн. Онтон балаһыанньа барыта оһорулла сылдьар. Бу билиҥҥи бу оҕону военнай-патриотическай иитиигэ сөп түбэһиннэрэн билигин саҥа модуллар киирэн биэрдилэр. Бу саҥа программалаахпыт дии, учебный предмет ЛБЗР диэн. Ол иһинэн дьэ бу тактическай медицина, бэйэҕэ бастакы көмөнү оҥоруу, бу беспилотнай аппараттары салайыы, оннуттан бу араас хайысхаларга бу экстремальных условиях диэн диэ нуччалыы онно бэйэлэрэ хайдах туттуу хаптыы итиннэ барыта хамаадынай көрүҥнэр диэн онно условно военный специальностар диэн бааллар маннаттан бу оҕолорбут хамандыыр да буолуохтарын сөп медик да буолуохтарын сөп сапер да буолуохтарын сөп штурмовик да буолуохтарын сөп диэнне бу оонньоон бэйэлэрин көрдөрүөхтээхтэр сатабыллар Бу ааспыт сыллар тухары кэтээн көрбүккүт буолуо. Оҕолор бу оонньууга төһө көхтөөхтөрүй, төһө интэриэстээхтэрий уонна сатабылларын таһыма хайдаҕый? Биһиэхэ оттон бу хас биирдии Россия субъектарыгар анал эмиэ былаан баар. Бу бачча оҕону биһиги киллэриэхтээхпит диэн. Онон былырыын оттон уопсайа биһи бэһэттэ тыһыынчаттан тахса оҕону бу зарница оонньууга киллэрбит эбит буоллахпытына, быйыл 31 тахха тыһыынча оҕону киллэриэхтээхпит. Онтон былааммытын сылаайы аһара толоробут. Онон оҕолор олус интэриэһиргииллэр уонна таһаамай сүрүнэ диэн төрөппүттэр эмиэ бэйэлэрэ эмиэ оонньуу сылдьыбыт буоллахтара диэн зарница былыргы зарницаны инньэ гынан олус сэҥээрэллэр уонна интэриэһиргииллэр. Күндү ыалдьыппыт улахан махтал буолуохтун бүгүн сарсыарда кэлэн сиһилии кэпсээбиккэр уонна кырдьык бу сыл устатыгар ыытыллар үлэҕэ таһаарыылаах буоллун, оҕолорбут көхтөөх уонна олоххо бэлэмнээх буоллуннар. Махтал. Күндү күнэчтэрбититтэн биһиги салгыы барабыт. Ол курдук Мария, Василий Спиридоновтар икки таптаһар сүрэхтэр кэргэннии дуэттэр диэн проекттарын тэрийбиттэрэ балай эмэ сыл буолла. Быйыл Сунтаарга тэрилиннэ. Ол, ол онно ол тэрээһиҥҥэ биһиги биирдэлээхпит Тусклана Горохова, Кабельянова ыалдьыттаата. Көрүөҕүм. Икки гримернай тухары араас ырыа дьиэрэйэр. Ону кытта көрүдүөргэ үҥкүү, сыаҥка бэлэмнэнэр. Любовь Алексей Афанасьевтар саамай аҕа саастаах кыттааччылар. Кинилэр Түбэ Дьаархантан кэлэн ыллаары бэлэмнэнэллэр. Түрдэн тааста буоллаҕа дии. Бииргэ олорбуппут, өрөсөнүкү перебиз олох оскуола эрдэҕиттэн биһи үлэлиирбит хаҕаттан, оттон дьэ байыҥыстаан оскуола үөрэниэҕиттэн тыалары барытын кэрийэн. Аха, уонна тоҕо олох бабайаанын хаһан да бырахпат, аны туран миигин кэргэн ылан баран кини аны мелодист буолан турбут диэри. Мария Василий Спиридоновтар Сэгэртэйим оҕото, эн биһикки кытыл устун онтон да атын таптаһар сүрэхтэр ырыаларын ымыылаабыт ыаллар. Кинилэр иккиэн Саха Республикатын култууратын үтүөлээх үлэһиттэрэ. Кэргэннии дуэттар диэн бырайыагы үлэлэппиттэрэ быйыл алтыс төгүлэ. Бу ыһылга кинилэр култуураҕа үлэлиир дьиэ кэргэттэри түмэ тартылар. Биһиги бастаан республиканскай проекка икки сүрэх иитэ диэҥҥэ бастаан кыттан кэлэн бараммыт бу Иван Ивановтаах эм буоламмыт токкуйдааммыт кэргэннии дуэттар проект Сунтаарга тэрийиэххэ диэн. Бу Василий ото этии киллэрбитэ уонна ото дьэ кыра-кыралаан бастаан аҕыйах этибит. Онтон дьэ били улууспут араас нэһилиэктэригэр олорор дии. Наһаа элбэх нэһилиэктэртэн талааннаах дьиэ кэргэттэрэ булан. дьэ олох кэпсэтэлээн, олох сөбүлэһиннэртээн, араас ырыаҕа даҕаны, үҥкүүгэ даҕаны, сценкаҕа да араас жанрга барытыгар дии. Култуура ыла биллэриллэн турар. Ол иһин бу култуура. Ол иһин культура эйгэтигэр үлэлии сылдьар уонна урут үлэлээн ааспыт дьоммут-сэргэбит бүгүҥҥү тэрээһиҥҥэ кытталлар. Наталья культура үлэһитэ, онтон кэргэнэ Михаил социальнай харалта халайааччыта. Иккиэн бииргэ ыллаабыттара устудьуоннуу сылдьан эрэ. Ото биһиги уруут-урут үрбэт чаһылыннар аттырылаахпыт, онно хаҥардыылаан эрэбит. Ким Лена Спиридонова ахтылҕан диэн ырыата. Матрена Иван Лазаревтар Түһүлгэ народнай үҥкүү ансамблын халайааччылара. Түһүлгэни хаҥа тыыннаан үлэлэтэн эрэллэрин бары да сэргии көрөбүт. Биһиги бу бальный танец үҥкүүлээн көрдөрдүбүт. Онтон бу оҕолорбут Монгольскай үҥкүү көрдөрөөрү бэлэмнэн сылдьабыт. Түһүлгэттэн итиистиҥ эҕэрдэ! Анита Дуолан Трофимовтар Саха сирин киэҥник биллэр суустара. Кинилэр бүгүн икки ырыалаах кэллилэр. Икки сыланар аттүгэр бу проекка кыттыбыппыт, ол кэнниттэн тохтуу сылдьыбыта. Бу проект онтон эмиэ сөргүтүлүннэ. Бүгүҥҥү быйылгы буолар түгэҥҥэ холобура уратыта диэн Сыанаҕа тута Карскаҕа түһээһиннээх, кулиса кэннигэр бу интервьюлааһыннаах иҥин буолбут. Афанасий суоппар, Люба култуура үлэһитэ. Иккиэн олус ырыаһыттар. Маннык тэрээһин буолбута наһаа үчүгэй. Мин сразу сөбүлэспитим. Оппуонньаны сөбүлэһиннэрбитим. А так, о Бүлүү диэн ыллартаах. О Бүлүү, о Бүлүү, мин таптыыр өрүһүм, эн куруук мэлдьитин устуй, устуй. Күндэйттэн Софья Семен Максимовтар сыаҥка көрдөрдүлэр, онтон Ксения Василий Савиновтар уонна Маргарита Александр Степановтар ыллаатылар. Биһиги көл-күлүү өттүгэр жанрга барбыт сыҥкаҕа. Сыҥкалаабыппыт ыраатта. Бу сыҥкалыы сылдьан билсибиппит, онно таптаһан Майаҕа көрсөммүт, бэйэ-бэйэбитин билсэммитигэр буолбуппут. Бу Мария Василий тэрийбит дьиэ кэргэннэн кэргэнни дуэттар хархаҕаланыаҕыттан алтыс төгүлүн кыттабыт быйыл. Быйыл Эме бу хаҥа иккирэн үөрэтэммит оны бэлэмнэнэн кэллибит. 1984 сыллаахха ыал буолбуппут уонна Александр культура үлэһитэ буолан мин кыралаан ырыаҕа дуэтка кыттыһабын. Кутанаттан Күндэ аатын сүгэр түмэл халайааччыта Капитон, Күн сардаҥата үҥкүү бөлөҕүн халайааччыта Розалия Никифоровтар баянынан ыллаатылар. Ото мин Хаһан сыанаҕа улахан сыана ыллаабатах киэрэрим отой долгуйбатым. Ол иһин бу кургом хаҥара сылдьан быһылаах, ол иһин кыһаллыбатым хата быһырыга. Светлана Андрей Сокурутовтар таптал баар ырыалара киһини уйадытта, ытык-мааны кырдьаҕастарбытын санатта. Наһаа үчүгэй клип табыллыбыт. Киһи долгуйар, оннор биһи бэйэбит долгуйабыт. Ырыабыт ото еще табыллыбыт. Ото бу биһирэбит таптал баар диэн ырыа ото үйэлээх дьиҥнээх таптал туһунан гимн да диэххэ сөп. Бу кэрэ киэһэҕэ култуура үлэһиттэрин үгүс ыала кыттыыны ылла. Кэлбит эрэ бары астынна, бэл диэтэр манна киис камера үлэлээн кэлбити долгутта. Үчүгэйин, үчүгэйин! Ол курдук кэргэнии дуэттар кэрэ кэнсиэртэрин дьон-сэргэ олус астына көрдө. Таптааҥ, таптатыҥ, тапталлаах буолуҥ! Туох наһаа үчүгэй концертка ырыттыбыт. Оҕолор таҥастара хаптара үчүгэйэ, толоруулара үчүгэйэ. Наһаа үчүгэй концертка ырыттыбыт. Киһи ис дууһалыын сырдыыр. Үрдүк күүрүүлээх, наһаа долгутуулаах, үчүгэй баҕайы концерты көрдүбүт, кэргэнниилэр концерттарын. Дьэ астыктак астык концертка ырыттыбыт. Элбэх баҕайы тапталлаахтар, дьиэ кэргэттэр элбэхтэрэ киһини үөрдэр. Наһаастык, наһаа үчүгэй олох дууһалыын сынньанныбыт. Биһи Бүлүүчээнтэн специально көрө кэллибит. Наһаа үчүгэй. Наһаа үчүгэй концерт. Наһаа үчүгэй концертка сылдьан баран эрэбин. Боруос үчүгэй наһаа үчүгэй сынньанныбыт. Киһи бөҕөтө ырыаһыттар бутахар үрдээхтэр. Таптал баар, кини ырыата олус күндү. Саҥа күҥҥэ Сунтаартан Тускулана Горохова-Кабельянова уонна Радомир Сергеев. Наһаа үчүгэй тэрээһин буолан ааспыт эбит Оннук ээ. Бу курдук өссө даҕаны көхтөөх буолаарын дьамантан саас өссө элбэх тэрээһиннэр ыытыллар буолуохтаах. Оннук. Төрөөбүт төрүт тылбытынан сөпкө саҥарыахха, сөпкө суруйуохха. Үгүс дьон сарсыардааҥҥы, киэһээҥҥи, бүгүҥҥү диэн тыллары сыыһа суруйара бэлиэтинэр. Сөпкө хайдах суруйуохтаахпытый? Бу туһунан биир идэлээхпит Николай Федоров сырдатар. Бэлиэтээн көрбүккүт, сорох дьон сарсыардааҥҥы, киэһээҥҥи, баччааҥҥы диэн тыллары хоһуласпыт ҥы дорҕоонунан суруйар, оттон сорох бииринэн. Бу икки көрүҥтэн таба суруйуу ирдэбилинэн ханнык сөп буоларын быһаарыахха. Аҕам саастаах дьон бу тылларга биир ыҥынан суруллар, саҥарыллар диэн санаалаах. Тоҕо диэтэр 1962 сыллаахха сахалыы таба суруйуу быраабылалара бигэргэтиллибиттэрэ. Онно биоһун үһүс нүөмэрдээх быраабылаҕа этиллэринэн, ҥы сыһыарыынан үөскүүр даҕааһын ааттарга ын дорҕоонунан бүтэр олохтон үөскүүр буоллахтарына уһатыылаах ҥы, оттон аһаҕас дорҕоонунан бүтэр олохтон үөскүүр тылларга биир ҥы суруллар. Кэлин бу быраабыла кэккэ уларыйыылары көрсөр. Тоҕуһуонус сылларга саҥа таба суруйуу хамыыһыйата тэриллэн, Ол хамыыһыйа үлэлээн 2001 тыллаахха Саха Өрөспүүбүлүкэтин бырабыыталыстыбатынан эмиэ быраабылалар хаҥырдыллыбыт, тупсарыллыбыт быраабылалар бигэргэммиттэрэ. Онуоха 39 нүөмэрдээх быраабылаҕа ити даҕааһын аат үөскүүр сыһыарыытыгар бу ити инники эппит быраабылам арыый уларытыллыбыта. Холобур, сарсыарда, киэһэ, күһүн, кыһын диэҥҥэ ҥы сыһыарыы биллэр буоллаҕына, сарсыардааҥҥы Кыһыҥҥы, күһүҥҥү, киэһээҥҥи диэн хоһуласпыт ыҥ дорҕоонноох суруллара нуорма быһыытынан олохтоммута. Күн бүгүнүгэр диэри бу этиллибит быраабылаҕа тирэнэбит. Бу быраабыла олоххо киирэригэр ол кэмҥэ таба суруйуу хамыыһыйата тыл үөрэхтээхтэрэ учуонайдар чинчийиилэригэр олоҕуран, тыл институтун академическай картотекатыгар сытаата карточкаларга тыл туттуллуутун ырытан, Судургутуу бириинсибин тутуһан, киэһээҥҥи, бэҕэһээҥҥи, сарсыардааҥҥы диэн тылларга хоһуласпыт ҥ дорҕоонунан суруйууну нуорма быһыытынан ылыммыта. Ол утум 2015 сыллаахха быраабыла тиһигэр оннунан хаалбыта. Манна даҕатан эттэххэ, киэһэ, сарсыарда, бачча диэн тыллар диэри диэн дьөһүөлү кытта туттуллууларыгар уһатыылаах аһаҕас уонна хоһуласпыт ҥ дорҕоонунан суруллаллар. Холобура, сарсыардааҥҥа диэри, киэһээҥҥэ диэри, баччааҥҥа диэри. Орфография судургу уонна чэпчэки буолуохтаах диэн орфографист учуонайдар өрүү этэллэр. Онон бу тыллар нуорма быһыытынан сурукка олоҕурбуттара. Дойду көмүскэлигэр турбут хорсун буойуттарбыт биһиги көҥүл олохпут туһугар бэйэлэрин олохторун толук уурбут дьоммут сэргэбит, биир дойдулаахтарбыт аҕалара түмсэннэр үлэ бөҕөтүн ыыталлар сыллата уонна бу кыайыы туһугар туруулаһар турууласпыт дьоммут туһунан бүгүн сиһилии кэпсэтиэххэйиҥ диэн этиилээхпит. Биһиэхэ бүгүн ыалдьыттыы кэллэ уопсастыбанньык Владислав Алексеевич Диодоров Лаврентьев. Владислав Алексеевич үтүө сарсыарданан эһиги дьиэ кэргэҥҥитин биһиги бука барыттан бу сахабыт сирин олохтоохторо бэккэ билэбит. Эһиги уолгут Вова бу дойдубут туһугар анал байыаннай дьайыыга сылдьан олоҕун толук уурбута. Дьэ бу кыһыҥҥыттан эһиги чуолаан бу аҕаларын оҕолорун сүтэрбит аҕалар түмсэн тэриллэн үлэҕитин саҕалаан эрэҕит. Дьэ хайдах үлэҕит салаллан эрэрий, уопсайынан бу хамсааһын туһунан түмсүү туһунан ырдатара. Дорооболорун күндү экраны көрөөччүлэр. Биһиги аҕалар 2025 сылга декабрь ыйга Государственный фонд защитники Отечества көмөтүнэн декабрьга тэриллибиппит. Манна республика куорат иһигэр баар ким кэлиэн кыахтаах аҕалары мунньаммыт инник түмсүөхайын мунньустуохайын диэммит тэрээһин тэрийбиппит. Оннук тэрээһиммит тэриллэн баран билигин түөрт улууска сырыттыбыт. Түөрт улууска точечно тэрийдибит. Горнай, Мэҥэ Хаҥалас, Амма, Чурапчы. Тоҕо диэтэр куоракка олорон куоракка үлэлээн киһи барытын улуустары кыайан хаппат. Хас улуус именно бэйэтэ менталитеттаах, бэйэтэ олоҕор суоллаах, олуктаах. Ол иһин инник кыралаан инник арыйан тэрээһиммитин, пока билин тэрээһин үлэтэ бара турар. Манна төһө кыах баарынан өрүс суола сабыллын иннигэр манна массыына тиийэр улуустарын барытын таарыйа сатыахтаахпыт. Билигин пока бу бастакы кварталга араатанар тэрээһин үлэтэ барара буолуо. Эһиги үлэҕит сүрүн сыала-соруга тугуй? Биһиги үлэбит сүрүн сыала аҕалары умнубакка, бу билин онон-манан үллээн көрөн баран ыртаххана наар барыта дьахтар аймаҕы үлэлии сылдьар. Онно аҕаларбытын хайда эрэ умнан испит курдукпут, эбэтэр аҕаларбыт кыттыспаттарын курдук. Ону барыларын бииргэ мунньаммыт, улуус уопсай улуустар, дэриэбинэлэр общественнай олохторугар кыттыһыннаран, бэйэлэригэр бүгэн хаалан сыппакка, сырдыкка таһаарыы. Киһи хаһан даҕаны биһиэхэ бу аҕаларга көстүбэтэх быһыы-майгы буолла. Бачча эдэр сааһыгар хаамый күүһүгэр кэлбит, хаамый сэниэтигэр өйүгэр кэлбит сааһыгар оҕо суох буолара диэн олох үрдээх улахан ыарахан сүтүк буолар эбит. Биһи оны эрдэ билбэккэ дьыппыт. Ол иһин оннук түбүккэ киирбит, оннук санааҕа киирбит аҕалары атахтарыгар туруоран үлэҕэ-хамнаска угуйуу буолар. Оттон биллэн турар маннык түмсүү аҕалары түмэр буолуохтаах бары биир кыһалҕалаах дьон буоллаххыт дии. Аны туран хайдах бу Дьокуускай куоракка баар аҕалар ханна хайдах түмсэҕитий? Туох эмит маннык дьиэ-уот, хонтуора курдук баар дуу? Биһиги пока общественная организациябыт, ону инники былаамытыгар баар, ханнара контораламмыт, офистаммыт киһи диэн, тоҕо диэтэр онно үлэ быдан атыннык тыыннанар, атыннык үлэ-хамнас барар, ол иһин пока ол инники былаамытыгар баар. Пока билэн WhatsApp эрэ ситиминэн, WhatsApp уонна Telegram ситиминэн билсэбит. Пока оннук. Онтон инники былаамытыгар баар. Ханна эрэ тэрилтэ-тэрилтэ курдук хонтуораланаммыт, юридический регистрацияланаммыт, иҥин араас туохтарга, проектарга кыттааһын инники кэскилбитэ барыта ол былааҥҥа баар. Аны туран маннык түмсүү дойду үрдүнэн суоҕун кириэтэбит дьэ. Бу Саха сирин түмсүүлээҕин көрдөрөр дуо? Онтон уопсай туохха дигинэн уопсай тугу ылан көрдөххүнэ наар саха сирэ наар бастакы тоҕо эрэ сылдьар эбит. Маннык барытыгар толкуйдаан бастакы хамсааһыннары наар арай көрдөххө саха сириттэн таххар эбит. Ону оттон баҕар ханна эрэ баара буолуо. Гынан баран телевизорга даҕаны, ситимнэргэ даҕаны көрдөххө маннык тэрээһин суох, суоҕун кэриэтэ. Оттон киһи биир өттүнэн эттэххэ бу туох да үөрүүлээх, туохтан да тэрээһин буотах. Бу барыта куһаҕан туохтан биһи дойдубут туһугар сэриилэһэ, дойдубут инники кэскилигэр кэскилин сайыннарар биһи оҕобут суох буолбуттартан тэрээһин тэрээһиммит таҕыста. Онтон өссө даҕаны Маннык үлэни халҕыахпыт, биир даҕаны биһи хаалларбат былааннаахпыт. Барытын биир даҕаны хаалларбакка кинини правовой статуһун көмүскээн регистрацияланан үчүгэйдик в дальнейшем үлэлиэх былаан элбэх. Оннуттан сүрүн сыалгыт соруккут, үлэҕит-хамнаскыт бу анал байыаннай дьайыыга дойдубут туһугар билигин кытта сылдьар, онно сылдьар уолаттарбытыгар, буойуттарбытыгар күүс-көмө, өйөбүл буолар буоллаҕа дии. Аны туран оттон бу биһигини билигин республикабыт араас муннуктарыгар көрө олорор буолуохтаахтар. Манна эһиги хамсааһыҥҥытыгар, түмсүүгүтүгэр киирэргэ хайдах туох? Биир түмсүүбүтүгэр оттон пока WhatsApp эрэ ситиминэн, уонна бу телевизор өҥөтүнэн эрэ киириэхтэрин сөп. Уонна государственный хас улууска барыта государственный фонд защитника отечества онно куратордаахтар. Онно ол куратордарыгар биһи телефоммут нүөмэрэ иһин барыта баар. Онон биһи группабытыгар киирээһин киирэллэр бу. Аҕаны биһи хайдах да гынан туора хайабаппыт. Любой аҕаны биһи бэйэбитигэр ыламмыт группабытыгар киллэрэн биһи кэпсээммитигэр туохпутугар кыттыһан хайыыр. Оннуттан сүрүн сылбыт-сорукпут бу билигин кыайыы кэллэҕинэ уолаттарбыт төннөн кэлэллэригэр биһиги обществоҕа, уопсай үлэҕэ биһи күүс-көмө буолуохтаахпыт. Тоҕо диэххэ биһи туохпут уже ону барбыт дьоммут. Онно биһи уолаттарбыт кэлэллэригэр араата ыарахан сэрииттэн кэлбит уолаттары кытта биһи тэҥҥэ кэпсэтиэхпитин сөп диэн саныыбыт. Уонна бу кырдьык сүтүктээх киһи олоххо даҕаны оттон дылы тардыһыыта даҕаны сүтэн хаалар буолааччы хайдах эрэ уйулҕа да өттүнэн олус ыарахан буолааччы ону өйөбүл иҥин өттүнэн хайдах кэпсэтэҕитий бу аҕалары кытта Биһи аҕалар наһаа дьахтар аймах курдук наһаа бүөбэйдэһэ барбаппыт. Биһиэнэ бары армия дьыбыт бараны биһи биирдии тылынан кэпсэтэбит осунан аҕалар. Оннук били наһаа бүөбэйдии суох, оннотон бары биир линия баарбыт. Ол иһин ону аҕалар билэллэр. Аҕаба билэллэр, ким да кимҥэ даҕаны кыыһырбат да, хайаабат даҕаны бары биир проблемалаах олорор аҕаларбыт була. Өйдөһүү баар. Өйдөһүү баар. Өйдөһүү баар, оннуттан аҕаларбыт бу группабытыгар уопсайынан хэттэ бырыһына пенсионердэр. Хэттэ бырыһына пенсионердэр. Онотон кырдьык бу түмсүү инникитин үгүс дьону сырдык өттүгэр, онуттан бу биһиги соҕотох буолбатахпыт диэн санааҕа тиэрдиэ диэн эрэнэбит. Махтал буолтун кэлбит. Махтал. Кэрэни кэрэхсээҥ, үтүөнүк ситиҥ, сырдыгынан сыдьаайыҥ кэлбит кэрэ күнүнэн саҕаламмыт саҥа сарсыарданан бука барыгытыгар үгүрү-сүгүрү итии истиҥтэлэннээх эҕэрдэ буолуохтун. Үтүө сарсыардан күндү көрөөччүлэрбит, бука барыгытыгар саҥа күн саҥа күннэн итии истин эҕэрдэ буолуохтун. Биһиги саҥа чааска үктэннибит Дьокуускай куоракка сарсыардаҕыс час буолла. Бу сарсыарда биһигини кытта бииргэ буолаҥҥыт үгүһү элбэҕи, саҥаны билин-көрүн диэммит ыҥырабыт. Эһигини кытта бииргэ буола турабыт. Ньургуяна Александрова, Аскалон Сэмэнэп таһаарыылаах ситиһиилээх күнү баҕарабыт, туруоруммут сылгытын барытын ситиһэргитигэр уонна олох бэйэтэ эһиэхэ дьолу, үөрүүнү-көтүүнү, сырдык кэрэ эйгэни бэлэмнээбитэ буолуо диэн биһиги бүк эрэнэн турабыт. Онон эрэллээхтик хардыылыахха барыта баар буолуоҕа. Бүгүн олунньу 19 күнэ чэбэр күн чэппиэр буолар. Бу чааска биһиги эмиэ саҥа тиэмэлэрдээхпит, сюжеттардаахпыт, уонна ыалдьыттардаахпыт дьэрэ билиһиннэриэххэ. Дьэ ол курдук олунньу иккис күнүттэн ахсыс күннүгэр диэри Болгарияҕа булдьанан ытыыга Европа таһымнаах күрэс буолан ааста. Манна Сахабыт сириттэн кыттыбыт спортсменнарбыт үгүс элбэх ситиһиилээх кэллилэр, чөмпүйүөннэр бааллар, медалистар бааллар, дьэ кинилэр кэпсээннэрин сэргии истиэхпит. Итиэннэ Василий Дохунаев хаартыскаларыгар Саха сирэ сиригэр анаан олус үчүгэй кинигэ сүрэхтэнэн эрэр. Бу туһунан биһиэхэ суруналыыс Родион Кривогорницын кэлэн сотору кэминэн кэпсэтиини төрүттүөҕэ. Уонна Баян тыаһа гитара кыла диэн ааттаах наһаа үчүгэй тэрээһин буолаары турар эбит. Олунньу 20 күнүгэр манна 1976-1995 сыллардааҕы выпускниктар мустаннар үөрүү-көтүү эйгэтин олохтоору сылдьаллар. Дьэ, биир выпуск биһиэхэ кэлэн ыалдьыттыаҕа. Онон бу чааска бииргэ буоларын билигин хассыардааҥҥа халлаан туругун истиэххэ. Саха сиринээҕи күнү-дьылы кэтээн көрөр киин иһитиннэрэринэн киин улуустарга бүгүн сарсыарда 6 чааска 36 кыраадыс тымныы этэ. Күнүскү бириэмэҕэ 29 кыраадыс тымныы буолуоҕа. Илиҥэр улуустарыгар 39, күнүһүн 28, соҕуруу улуустарга 21, 12, Бүлүү сүнньүнэн 34, 26, Өлүөнэ алын тардыытынан 4 25, арҕаа улуустарга 27, 16, Алмандир улуустарыгар 42, 31, Дьааҥыга 48, 41, хотугулуу арҕаа улуустарга 43, 33 градус тымныы. Дьокуускай куораппытыгар сарсыарда 6 чааска 35 градус тымныы этэ. Салгын баттааһына 744 миллиметргэ тэҥнэспит. Күн устата куораппытыгар хотугулуу арҕааттан сөкүүндэҕэ 1 миэтэрэ түргэннээх тыаллаах буолуоҕа. Күнүс Дьокуускайга 30 градус тымныы буолуоҕа диэн күнү-дьылы кэтээн көрөөччүлэрбит сабаҕалыыллар. Саҥа сардаҕа үгүс сонуннаах кэлэн турабыт бу чааска тылы биэдэрээхтэрбитигэр биэрэбит. Эпирге хассардаҥ оннары көрөҕүт студияға Александра Черноградская үлэлиибин үтүө хассарынан. Госдумаҕа элбэх оҕолоох буолууну пропагандалыыр туһунан кэпсэттилэр. Ол курдук төгүрүк остуол кыттыылаахтара аһаҕас култуурнай эйгэни дьоллоох элбэх оҕолоох ыал мөссүөннэринэн толоруохха наадатын эттилэр. Дьокутааттар уонна экспертэр идеологическай өйөбүлэ суох былаас демография күүһүрүүтүгэр ыытар сырата түмүгэ суох буолуо диэн биир санааҕа кэллилэр. Куттала суох муус биэдимистибэлэрэ икки арыларынааҕы аахсыйатынан ГИМС киин инспиэктэрдэрэ мууска профилактическай рейдэлэри оҥордулар. Сүрүн болҕомтону дьон ордук мустар 202 түөлбэҕэ Өлүөнэ өрүс кытылынан Сайсары күөлгэ уурдулар. Ыксаллаах быһыы-майгы үлэһиттэрэ мууска сынньалаҥ кэмигэр сүрүн быраабылалары тутуһары санаталлар. Ол курдук балыксыттар биир сиргэ бэйэ-бэйэлэриттэн чугас элбэх лууҥканы оҥорботу, хааччахтааһын баар сиригэр элбэх бөлөҕүнэн мустубаты сүбэлииллэр. Итиэннэ бэйэни кытары хайаан да быаны, быыһыыр силиэти, быыһыыр сулууспаҕа эрийэн тиэргэ иитиллибит түлүпүөнү илдьэ сылдьары санаталлар. Алынньы ый 16 күнүттэн хүрбэ икки күнүгэр дылы республика үрдүнэн сэрэхтээх муус акция ыытыллар. Акция сүрүн сыаллара киһи олоҕун харыстааһын уонна нэһилиэнньэҕэ мууска сэрэхтээх буолуу быраабылатын тарҕатыы. Ким инспектордара уу объектарыгар холбоһуктаах рейдаларга сылдьаллар, биирдиилээн профилактическай кэпсэтиилэри оҕо уһуйааннарыгар, үөрэх кыһаларыгар лекциялары ыыталлар. Бүгүн Сарсыары күөл муус куоратыгар ГИМС инспектордара Сэрэтии үлэтигэр сырыттылар, листовка, памятка тарҕаттылар. Убаастыллар республика олохтоохторо мууска тахсарбытыгар суруллубут быраабылалары булгуччу тутуһун, оҕолоргутун көрүүтэ-истиитэ суох хаалларыман. Республикаҕа формирование комфортной городской среды бырайыак иитинэн 147 уопсастыбаннай эйгэ баар буолла. Ол курдук бырайыак 2019 сылтан үлэлиир, онно 2025 сылга барыта 147 уопсастыбаннай эйгэ тэрилиннэ. 2-26 сылга Саха сиригэр 36 уопсастыбаннай эйгэ баар буолуоҕа, 21 муниципальнай тэриллиигэ, 13 муниципальнай оройуоннарга уонна куорат уокуруктарыгар уопсастыбаннай сирдэри тупсарыахтара. Манна барыта 311 мөлүйүөн солкуобай үп көрүллүө, мантан 274 мөлүйүөнэ федеральнай, 2 мөлүйүөн 800 судаарыстыбаннай, 34 мөлүйүөн 200 олохтоох бүддьүөттэн көрүллүө. Биһиги бу Биир ньыгыл Россия народнай программатыгар билигин эмиэ үлэ бара турар. Хас биирдии улуустарынан, нэһилиэктэринэн сылдьаннар бу дьонтон бу тус нэһилиэктэргэ олорор үлэлиир-хамныыр дьоммутуттан этиилэри хомуйуу бара турар. Онон бу үлэ мин санаабарыттан балачча ситиһиилээх уонна үтүө түмүктээх буола дии саныыбын. Дьокуускайга куораттааҕы суһал көмө биригээдэлэрин күрэстэрэ ааста. Сыл бастыҥ биригээдэтин аатын ылар иһин түөр команда икки түһүмэҕинэн күрэхтэстэ. Бастакы түһүмэххэ биэлсэрдэр практическай сатабылларын уонна билиилэрин бэрэбиэркэлээтилэр, судьуйалар ыарыһахтары кытта сибээһи булар, бастакы көмөнү оҥорор, дэҥтэн сэрэни сэрэнии бэрээдэгин тутуһар уонна түргэнник үлэлиир кыахтарын сыаналаатылар. Иккис түһүмэх медицинскэй исписэлиистэр тус кыахтарын уонна талааннарын арыйда, көрдөрдө. Ырыа-үҥкүү толоруута бэйэлэрэ оҥорбут видеороликтара, сөбүлүүр дьарыктара. Кыайыылаах команда республикатааҕы суһал көмө биригээдэлэрин күрэхтэһиитигэр таҕыста. Бүгүн мигинин помощниктыыр кыһыгытара иккиэн бэлэмнэммиппит. Онно уже төбөбүтүгэр барыта баар буолла тактикабыт. Манна хайдах көмөлөһөрбүтүн уже төбөбүтүгэр токкуйдуу дьот тиийэн баран онто туһатыырбытын оҥороп. Характердаах буолуохха наада уопсайынан бу үлэҕэ үлэлииргэ. Үлэлэр тугу сөбүлүүбүн? Семенот чавай день ночь үлэлиибит, уон иккилии чаастыы. Кыра эрдэхпиттэн мечтайдыыр этим уопсайынан бу сахуу көмөҕө үлэлиирбин. Саха сирин сэттэ дуобатчыттара аан дойду сүүрбэ бастыҥ дуобатчыттарын ахсааннарыгар киирдилэр. Норуоттар икки ардыларынааҕы дуобат федерацията сылын ахсын ыытыллар дуобатка рейтинги таһаарда. Кинилэр истэригэр дьахталларга Сандара Апросимова, Тунара Федорова, Юлия Никанорова, Нарыйаана Сергеева, онтон эр дьоҥҥо Гаврил Колесов, Николай Стручков, Андрей Федотов киирдилэр. Даҕатан эттэххэ, дуобат Саха сиригэр биир бастыҥ спорт көрүҥүнэн буолар. Өрөспүүбүлүкэ спортсменнара Арассыыйаҕа эрэ буолбакка, аан дойду таһымнаах күрэхтэргэ ситиһиилээхтик кытталлар. Бу чааска тахсыахтаах хонуҥмут итинник, аныгы сэпииргэ көрсүөххэ диэри. Кэлбит күн кэрэни кэрэһэлээтин, үүммүт күн үтүөнү түстээтин, өссө төгүл үтүө хастардынан буолуохтун. Эһиги Саха национальнай көдөрөр иһитиннэрэр компаниятыгар саҥа күн биэрии быһа эпииригэр холбонон олороҕут. Онтон биһиги санда сааспыт чугаһаатар чугаһаан иһэрэ дьаҥ онно ыарыы, ону тэҥэ эмиэ кэлэр. Маныаха ордук уһуйааҥҥа сылдьар оҕо бу дьаҥҥа ылларан ордук ыалдьар дииллэр. Маныаха дьэ оҕо доруобуйатын хайдах бөҕөргөтөбүтүй? Бу сарсыарда биһиэхэ специалист массаж көмөтүнэн киһи доруобуйатын, оҕо доруобуйатын көннөрүөхпүтүн, бөҕөргөтүөхпүтүн сөп диэн этэр. Дьэ хайдах эбитий көрүөххэ. Мария Ефремова оҕолору кытта үлэлэспитэ уонтан тахса сыл буолла. Бастаан утаа бэйэтин кыыһын доруобуйатын тупсараары оҕо массааһынан интириэһиргээбит. Онтон улам ылларан күн бүгүн бэйэтэ студия арынан күннэтэ кырачааннар доруобуйаларын тупсарарга, бөҕөргөтөргө үлэлэһэр. Оҕоҕо оздоровительный массаж диэн оҥоробутаха, то есть туох баар этин-сиинин барытын хайыбытаха. Ол аата атаҕа, илиитэ, көхсүтэ, төбөтө, иһэ барытын оҥоробут. Тоҕо диэн туохпут уопсайынан организм в целом. Күүскэ вниманиебыт бу атахпытыгар уурабыт. Тоҕо диэн оҕо бу сааһыгар детсадка сылдьар кэмигэр, оскуола иннинээҕи туһугар физическое развитие диэн да этэ-сиинэ хайдах сайдыбыт да улахан болҕомто ууруохха наада. Оҕо сэттэ сааһыгар дили улахан болҕомто ууруохха наада оннукка. Ага. И самое необходимое это, конечно, маннык туох физические нагрузки дииллэрди. То есть оҕо бу туга былчыҥҥа күүстээх буоллун диэн сүүрүөхтээх, ыстаҥалыахтаах, өссө тугу билисипиэтинэ сылдьыахтаах, туох баар тугу барытын кини оҕо двигайся гыныахтаах сөпкө. Түөрт саастаах эрэл ийэтинээн массаж курсугар суруттаран үөрэн-көтөн кэлэллэр. Кырачаан уол аппетита мөлтөх буолан ийэтэ долгуйан Марияҕа чэбдигирдээх ылбыта. Массаж кэннэ наһаа үчүгдүк аһаабыта. Били тугут эти окорочканы ин сиэбэт дьигинэн. Оны бэһэҕэ били филелээх туох арыылаах сыалаах буолбакка били диетическай туох ас буһарбытым били оҕоҕо сөптөөҕө. Миинин хортуоскатын иэбитэ, лапсатын иэбитэ, филетин билин хааларбатаҕа. Өһөхпүтүм аҕай. Еще байдык били кирээпитин кэннэ ыйыталаспытым, массаж хайдаҕын ыйыталаспытым. Били бэйэм дома эмиэ массажтаарыбын. Ону шыбайдык били Мария шыбайдык кэпсээбитэ, баһаарбыта. Ону ыйыталастаххына шыбайдык баһаараллар эбит, этэллэр эбит. Ону сөбүлээбитим олуһун. Атахтан хаҕалаан били туохха били сэрэйдэрин, били сыҥаахтарын быччаннарыгар аһаа тиийэ хайыыр эбит. кирсэр эбит. Ол онтон сөбүлээбитим. Хас биирдии төрөппүт күннэтэ оҕотун имэрийэн, этин-сиинин сылытан, аҕыйах да мүнүүтэ анаатаҕына кырачаан киһи организма биллэ бөҕөргүүр. Ийэ илиитин ураты сылааһа тапталынан толору, эмтээх буоллаҕа. Чуйбатык маннык эмэрийэн ылабыт. Онтон аалабыт растирание диэн сылыйар дири. Маннык гыныахха сөп. Вот. Чуйбатык сылытабыт, бэлэмниибит. Дьэ, онтон уже имитэбит. Кыра оҕоҕо баббарастойдук маннык ийэ бэйэтэ оҥорун да сөп. Ону маннык хайыллар ди пятерку диэн биэс цифраны уруһуйдуохпутун сөп. Онтон сэттэ цифраны маннык уруһуйдуохпут сөп. Маннык. Уонна восьмерки. Просто маннык. Мария Павлова, Андрей Рукавишников, Саҥа күн, Дьокуускай. Аҕа дойдуну көмүскээччилэр күннэрин көрсө олунньу 20 күнүгэр Сэргэлээх уоттара култуура киинигэр киэһэ алта аҥар чаастан үйэлэри уҥуордаан кэлбит дорҕоон уонна үҥкүү тыыннаах ситимигэр Өбүгэ тыына кэнсиэркэ ыҥырабыт. Билиэттэр Кыыл Уола аатынан үҥкүү театрын сайтыгар атыыланаллар. Өбүгэ тыына, үйэлэр ситимэ, дууһа иэйиитэ. Күнү көрөөччүлэр дьэ бу өбүгэ тыына кэнсиэркэ биһиги билиэт оонньотобут, болҕойон истиҥ, оонньуубут саҕаланна. Дьол курдук 1937 сыллаахха Арассыыйаҕа, чуолаан бу Сэбиэскэй Союзка аан дойдуга бастакы норуодунай үҥкүү ансаамбыла төрүттэммит эбит уонна бу манна чуолаан эр дьоннор сүрүн оруолу ылаллар эбит. Манна саабылалаах үҥкүү, норуодунай үҥкүүлэр, опсана бу эр дьон аан бастаан дьэ манна курдук ансамбл буолан көстүбүттэр. Онуоха бу ансамбл ким аатын сүгэр этэй чэпчэтии быһыытынан этэр буоллахха, бу ансамблы төрүттээбит уонна маҥнай салайбыт киһи буолар. Кини аатын суруйан ыытыҥ Макс Ыһырыга. Кэлбит кэрэ саҕаламмыт астык күнүнэн өссө түгүл бука барыгытыгар эҕэрдэ маанылаах тылларын ыытабыт. Эһиги Саха ханаалыгар саамай эрдэһит саҥа күн биэрии быһа эпииригэр холбонон олороҕут. Бу күннэргэ Тааттаҕа тыас, дорҕоон, тыл диэн мындыр өй, тобуллаҕас толкуй төрүт тылы билиигэ хамаанданан оонньуу ытылынна. Бу сэргэх тэрээһиҥҥэ биһиги биир дэлээхпит сырытта уонна бу сарсыарда матырыйаалын көрдөрөр. Маайтарук хэп. Билэ. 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 Аха. Истээх сутуруо. Истээх сутуруо, истээх сутуруо. Бот маладьыастар ити кэллэ. Оонньуу наһаа үчүгэй интэриэһинэй, элбэҕи биллибит, саҥаны да биллибит уонна саамай сөбүлээбиппит ырыа уонна гиэрбэни таайыы, бу саха таҥаһын таайыы. Эрбиһин билэр эбиппит. Ааспата. Хас баал? Манна устугаттан. Почти барыта таайдыбыт иккини билбэтибит. Оттон түһүмэхпитигэр саха тылыттан барыта бу туттар малбытыгар, туттал иһиппитигэр, хомуоспутугар, таҥаспытыгар, саппытыгар баар. Ону баллаана туохтаатыбыт биһиги. Арый чэпчэтэн биэрдибит. Кистэнэ сытар тыл элбэх буоллаҕа дии таҥаска-сапка. Онон дьэ баар биллэр таҥастары киллэрэ сатаатыбыт. Үксэ хохуора уонна бэлэпчи диэн тылы таайбатылар. Ол эбэтэр онно улахан болҕомто ууруохха наада эбит. Уоннааҕытан үксүн билэллэр эбит. Үөрэ-көтө оонньоотулар, наһаа интэриэһинэй диэтилэр. Дьиэ кэргэҥҥэ оонньотуохха наада эбит диэтилэр. Дьыссаакка, оскуолаҕа, тэрилтэҕэ эмиэ оонньуур эбиппит диэтилэр. Онон маннык саҥа форма тылы үөрэтии аныгы киэбинэн барыан сөп эбит. Онтон эн төрөөбүт тылгын төһө билэҕин? Күннээҕи кэпсэтии тылыгар туттаҕын дуо? Оонньуу хааммытынан барбыт күрэххэ улуус киинин 20 тэрилтэтэ түмсүүлэр кыттыыны ыллылар. Өбүгэ иһитэ, хомуоһа, туттар тэрилэ, ырыа-тойук, тылдьытынан үлэ, Саха сирин туһунан ыйытыктар, улуустааҕы норуот айымньытын дьиэтин, Таатта түмэлин, киин библиотека, оҕо искусствотын оскуолатын кыттыгас бырайыактара. Үчүгэй баайы тэрээһиҥҥэ кыттабыттан бэйэбит астынныбыт, билиибитин тургутан көрдүбүт. Биһиэхэ хаамай уустук бу тобул тылдьыт диэн буолла. Былыр маны күннэтэ туттуллубат тылларбытын айымньылартан быһа тардыллыбакка ону кыбытан биэриэхтээхпит. Онто хаамай үчүгэй музыкальнай. Онно бу таҥас, хахалы таҥаһы таайдыбыт. Сахалыы эйгэни тэрийии бэрт судургуттан саҕаланар. Дьиэ иһигэр күннэтэ төрүт ас тардыллара, сахалыы тыыннаах оҥоһук айыллан тахсара, саха суруйааччыларын айымньыларын ааҕыы хас ыал аайы үтүө үгэскэ кубулуйдаҕына, саха тыла сүппэт, симэлийбэт дьылҕаланар. Баайаҕалар ааспыт сайынтан саха былыргы кэмтэн илдьэ кэлбит доруобуйаҕа туһалаах, эти-хааны бөҕөргөтөр үтүө үгэһин, тар оҥоруутун баһылаатылар. Доруобуйаҕа наһаа туһалаах эбит сөп. Оруобуна маннык ис органҥа. Мин бэйэм маннык полиптаах этим. Ону билигин бириэбэккэлэппэпэ уже суох буолбут. Оны ис органҥа, оны билин холобура аныгастар наһаа бортулаахтар дьиэ оҕолорго иҥин. Оннукка ин наһаа үчүгэй. Бу киһи организма оҕун бырыантан тугунан турар дии, ис үөрүскүттэн турар дии. Оннук кини элбэх киһи отзывтаах бу именно туоххар ис органҥар туһанныбыт дьэннэр. Ыал дьиэтигэр-уотугар сахалыы тыыннаах эйгэни тэриммит буоллаҕына, оҕо өйө-санаата, кута-сүрэ сахалыы тыыннанан, онон сөптөөхтүк салайтаран, төрөөбүт алаһа дьиэтин, дойдутун таптыыр, хантан хааннаах, кимтэн кииннээх киһи буоларын дириҥник өйдүүр, төрөппүттэрин, өбүгэлэрин ытыктыыр буолар. Вера Матвеева, Степан Тастыров, Саҥа күн, Таатта. Олунньу иккис күнүттэн ахсыс күнүгэр диэри Болгарияҕа буулдьанан ытыыга Европа таһымнаах күрэс буолан ааста. Манна Саха сирин спортсменнара үрдүк ситиһиилэннилэр. Бу туһунан биһиги бүгүн сиһилии кэпсэтэбит, ыалдьыттарбытын кытта билсиэххэ. Ол курдук буулдьанан ытыыга өрөспүүбүлүкэ сүүмэрдэммит хамаандатын сүрүн тренерэ Николай Николаевич Попов, Дьокуускай куорат төрдүс нүмердээх успуорт оскуолатын тренерэ Михаил Михайлович Васильев, Булдьанан ытыыга Европа чөмпүйүөнэ Айыына Готовцева уонна булдьанан ытыыга Европа күрэҕин үрүҥ көмүс уонна бронза призера Николай Яковлев. Үтүө сырдына. Үтүө сырдынан күндү ыалдьыттарбыт үрдүк кыайыгытынан өссө төгүл итии-истин эҕэрдэ буолуохтун. Дьэ, Николай Николаевич, эйиттэн саҕалыахха уопсайынан бу Европа таһымнаах, улахан үрдүк таһымнаах күрэх аста. Уопсайынан күрэх хайдах аастай уонна бу биһиги республикабытыгар кэлбит кыайыыны туох диэн саналыгын? Бастатан туран сахам сирин телевизорын уонна үн көрөөччүлэр улахан эрдэбин иһинтирдэбин уонна боллаата бу үн күрэхтиһи боллаана первенство Европа диэн аатырар манна боллаан түрдүн ун государство кытынна. Уопсайа боллаана аҕыс сүүстэн тахха киһи кыттыбыт. Онтон бу биһи оҕолорбут кыттыбыт упражнениелары буоллаҕына Айыына упражнениета буолла 112 диэллэр. Онтон Коляҕа буоллаҕына 67. Оҕолор оттон бу отбор буолатын ааһаннар күүстээх отбор ааһаннар сборная России ин киирбиттэрэ. Уонна ити киирэннэр Европаҕа тахханнар ити чуобатык кыттан кэллилэр. Улахан суолталаах буоллаҕа дии маннык кыайыы биһиги бу спорт көрүҥүгэр республика инники. Ото бу ытыы спордугар бу улахан бастакы ситиһии буолар. Бастакы Европа медали биһиэхэ биир эрэ кэлбитэ ити 2 тыһыынча 11 жыллаахха. Айталина Дьячковская. Айталина Дьячковская үс миэстэни булбута. Онтон де бу комплект медаль чистовата кэллэ. Кыайыы уопсайынан бу тренер уонна спортсмен бииргэ үлэлиириттэн уонна ордук бэйэ-бэйэлэрин кытта хайдах сыһыаннаахтарыттан кэлэр буолуохтаах. Дьэ, Михаил Михайлович, эн үөрэнээччин, эн спортсменын Европа чемпиона буолла, Айина. Ди? Күрэххэ хайда бэлэмнэммикити уонна уопсайынан маннык ситиһии хайдах кэлэр эбити? Маннык ситиһии оттон улахан үлэттэн кэлэр. Айына сүүрбэкки сыл бүтүүтэ миэхэ кыраҕа тиийэн кэлбитэ. Оччолортон хара кэлиэҕиттэн бэйэтин сааһыгар сүбэ суох өйдөөх, дуоспуруннаах уонна киһи этэрин барытын 100% толорор оҕо кэлбитэ. Онон такыдьык тренер уонна оҕо спортсмен өйдөһөр булуктарын оттон кыйылар кыраттан ааҕалаан кэлэн иһиэхтээхтэр диэн ити теория этэр. Аны ол да иһиринэн бу Европа тахсыы биир күнүн булбатаҕыттан өр сыллаах үлэ. Холобура, Айына бэйэтин 14 сааһыгар Россия маастарын норматын толорон 14 сааһыгар итин биэрдэ. Аны туран бу пистолетка маастар норматын толоруу ыархан көрүҥ. Холобура, бу ааспыт Россия чемпионатыгар дьахталларга үс эрэ киһи Россия норматын маастарын толорон киирдилэр. Биир иккис үһүс классификацияҕа. Ити онон ото кини уровень үрдээбитин көрдөрөр. Уонна бу Европа тахсы биир күнүнэн буолбакка, бу икки сылын буолар иккиэн Россия сборнайын чилиэннэрэ буолаллар. Аны бастакы сылларыгар ол элбэх сбордары иһин биир ааспыттара. Икки сылларыгар оттон бу өттөөх уровень ыланнар, тургутуулара ааһаннар бу ситиһини аҕаллылар. Дьэ, Айыынаны кытта кэпсэтиэххэ өссө төгүл сүрэхтэн эҕэрдэлиибит улахан кыайыыгынан чемпион диэн олох эппиккэ дылы туох буллаҕай хас биирдии спортсмен туруулаһар таһыма буолар муҥутуур чыпчаал онуоха дьэ тус бэйэҥ бу күрэхтэһиини туох дии санаатыҥ түһэрэллээҕэ тигини бэйэҕэр Оттон бу күрэхтэһиигэ киирээри мин отбор бөҕө ааспытым. Россияҕа стабильный результат көрдөрүөхтээх этим. Россия иһинэн үс кыыс барбыта первенство Европы, пистолетка, бэйэм хааспар. Онно киириппитим. Киирэр ыарахан этэ, барыта конкуренция буолар. Төрт упражнение потом төрт көрүм, онно иккиэннэригэр миэстэлэспитим. Киирэрбэр долгуйбутум. Бэйэбэр эрэллээх этим, ол да буоллар бэйэм ытаары киирэммин долгуйбутум. Онтон ыта киирбиппэр уже хылбын задачабын көрбүтүм уонна үлэлиэххэ наада диэн уровень соревнований диэн көрбөтөҕүм. Бэйэм дьарыкка курдук ыта сатаабытым. Онно табыллыахтаах диэн бэйэбэр баар этэ. Итэҕэл буоллаҕа. Итэҕэл аха. Булдьанан ытыы диэтэхпитинэ биһиги бу эр дьон эрэ ити дьарыгынан дьарыктанар диэн санаа кэлэр дии. Өй санаа аха. Онтон кыыска ыарахан буолуохтаах. Эн бэйэн тускунан кэпсии түс эрэ. Төрөппүттэргэр, удьуоргар, баҕар булчуттар иһин бааллара буолуо. Аха, мин прабабушкам, прадедушкам булчуттар. Ол иһин бэйэбэр туора баара буолуо. Онно генетическэй. Аха, онно тун дьарыктанабын. Идея убай эмиэ таллар. Икки өттүттэн эбитти. Олох удьуор курдук эбитти бэйэтин. Дьиэ кэргэним барыта пулевой стрельба буола сылдьар. Дьоттон Николайга киириэххэ эмиэ улахан көрдөрүү бу үрүҥ көмүс мэтээл уонна бронза мэтээл диэн сөп. Эйиэхэ эмиэ удьуоргар баар дуо спорт көрүҥэ бу эйгэтэ? Холобура булчуттар иҥин бааллар дуо? Бааллар, аха. Кимнээх чуолаан? Сахалыы хатаан билэбин. Нууччалыы кэпсээ. Оттон ити тох командаҕа бу бронза уонна серебро тоже команданан ылбыппыт бии. Ити туох команданан ылбытыҥ туһунан сиһилии кэпсиэҥ дуо? Төһө туох этэй, эппиэтинэстээх түгэн этэй, уопсанан киһи бу маннык курдук улахан түһүлгэҕэ бэйэтин хайдах көрдөрөр эбитий? Атын дьоннор диye. Ким Очень сильно себя показали, значит, команда Италии, команда Германии, конечно же, и показала Хорватия и сама Болгария тоже некоторые. А про вашу команду, как вы себя показали? А, себя? Ну, вообще, изначально мы стреляли соло, упражнение такое есть, где 40 выстрелов мы делали. Мы вообще отдельно изначально стояли, стреляли 40 выстрелов, потом закончили стрелять и сказали то, что это упражнение считается вместе, как будто типа мы троем стреляли. И в конце вот такой результат пришел. Очень классно. Мы вас поздравляем от всей души. Күндү ыалдьыттарбыт бүгүн хассарда кэлэн ыалдьытаабыкка махтанабыт өссө төгүл итиистини эҕэрдэ буолуохтун махтал. Эйэхэ Үтүө хассарданан хассардаан оһуннары салгыыбын. Олунньу 19 күнүгэр байыаннай дьайыы кыттыылаахтарыттан саҥа көлүөнэ салайааччылара бэлэмниир бырайыак олоххо киирбитэ чопчу биир сыла туолар. Ааспыт сыл устата курсааннар сайдыыларыгар улахан хардыыны оҥордулар, өскөтүн кинилэр өйдөрүгэр-санааларыгар практика уонна диплом туһунан сорох боппуруостарга бутуллуу баар буоллаҕына, билигин бары тус бэйэлэрин выпускной үлэлэрин талыыга өйдөөхтүк, санаалаахтык сыһыаннастылар. Курсааннар оҥорбут элбэх проектара олоххо киирэрэ бэлэмнэнэр, бу кинилэр дьыалаҕа дириҥник киирбиттэрин уонна эппиэтинэстээхтэрин туоһулуур. Макс сыһыарыга бырааска суруйтарар чат-бот үлэлээтэ, маны QR-кодунан эбэтэр поисковикка көрдөөн булуохха сөп. Ол кэннэ чат-ботка СНИЛС нүөмэрин кытта төрөөбүт чыһыланы ыйан туран, ханнык күҥҥэ суруйтарары талар наада. Ону таһынан онлайн-консультация өҥөтө эмиэ баар буолла, манна киирэн суһал түгэҥҥэ исписэлиискэ ыйытыы биэриэххэ сөп. Записпытын умнан кэбистэхпитинэ, о, биримэбит хас этэй индиан хорохторто мунахсияла була ди онно ол онно же бар хаһыс дьыла запистамыккын диэн ону киирэн көрөҕүн уонна өссө тохтаата ол икки үс мүнүүтэ иһинэн барытын хайыгын түргэнник запистанаҕын балыаҕа очередтыы олорор ол билигин тем более билигин вспышка диэн хаҕаланы вируспу диэн ол нукейн контактаабаккына через Макс киирэн түргэнник запистанан балы тоххутугар быраскытыгар көрдөрүнэн диэбиккэ оннук гыныахпытын сөп. Арктика оскуолатыгар коммуникабельность конкурс республикатааҕы түһүмэҕэ түмүктэннэ. Тэрээһин ахсыс сылын ыытыллар, онно Саха сирин бастыҥ талааннаах үөрэнээччилэрин түмэр. Быйылгы күрэххэ республика 22 оскуолатыттан хамаандалар кыттыыны ыллылар. Конкурс икки чааска арахсан үс күн устата ыытылынна, үөрэнээччилэри саастарынан икки бөлөх хараардылар. Күрэх бастакы чааһыгар оҕолор бэйэлэрин өйдөрүн, тылларын баайын, саҥарар дьоҕурдарын көрдөрдүлэр. Онтон иккискэ дебаттар буоллулар. Кыайыылаахтар уонна призердары сүрүн түһүмэххэ эрэ буолбакка, биирдиилээн номинацияларынан эмиэ баһардылар. Уопсайынан бу дебат диэн үөрэтии биир сүрүн ньымата буолар. Бу дебат киһини толкуйдатарга, бу сүрүн сыалын, олоҕун хайысхатын булунарыгар үрдээх үчүгэйдик көмөлөһөр биир сүрүн технология буолар. Онон оттон оҕо бэйэтэ бу оҕо эрдэҕиттэн ордук ити кини сэттис, ахсыс кылаастан саҕалаан сатаан саҥара, сатаан толкуйдуу уонна дьону кытта алтыһа үөрэнэригэр үрдээх улахан көмөлөөх. Дьокуускай куоракка бу сайын норуоттар икки ардыларынааҕы интеллектуальнай оонньуулар ыытыллыахтара. Манна Азия 20 дойдутуттан оскуола оҕолоро кытта кэлиэхтэрэ. Күрэх киин куорат эрэ былаһааккаларыгар буолбакка, Саха сирин бастакы президенэ Михаил Николаев төрөөбүт дойдутугар Чапаев сэлиэнньэтигэр эмиэ ыытыллыа. Программа иитинэн науканнан, чинчийинэн үлүһүйэр үөрэнээччилэргэ норуоттар икки ардыларынааҕы чинчийэр оскуола анал бырайыагы тэрийэри планныыллар. Саха сиригэр байыаннай үөрэхтээһин саҕаламмыта 100 сыла киэҥник бэлиэтэнэр Хотугулуу-Илиҥҥи федеральнай университет үөрэтэр байыаннай киинигэр научнай-практическай конференция буолла. Манна 1926 национальнай байыаннай оскуола Былатыан Ойуунскай көҕүлээһининэн хайдах тэриллибитин, ону курсааннары байыаннай дьыалаҕа хайдах уһуйбуттарын ырыттылар, ону таһынан билиҥҥи кэмҥэ ыччаты дойдуга бэриниилээх буоларга уһуйуу, университет иһинэн байыаннай киин үлэтин туһунан кэпсээтилэр. Конференцияҕа историктар, кыраайы үөрэтээччилэр, архыып үлэһиттэрэ, үрдүк уонна орто анал үөрэх преподавателлэрэ, устудьуоннара кытыннылар. Бу маннык таһымнаах конференция бастакытын ыытыллар. Байыаннай үөрэхтээһин 100 сылыгар анаан биһиги бу эдэр оҕолору, студеннары, оскуола оҕолорун, музей, архив үлэһиттэрин, учууталлары, преподавателлэри хомуйаммыт. Сыалбыт-сорукпут диэн кинигэ таһарыахпытын баҕарабыт. Бу именно Якутская национальная военная школа туһунан. Хасырдан оһонуммут итинник саҥа үйүн ситиһилээх боллун көрсүөххэ диэри. Күндү көрөөччүлэрбит, өссө төгүл үтүө сарсыарданан саҥа күн биэрии үөрэ көтө эһигини көрсөр. Онуттан биһиги эһиги ыппыт илдьиттэргитин ааҕаары бэлэм олоробут. Ол курдук бастакы эҕэрдэбитигэр киириэххэ. Эҕэрдэ бөҕөтө бүгүн хассыарда кэллэ. Бүгүн олунньу 19 күнүгэр тапталлаах оҕобутун, уолбутун, бырааппытын, убайбын, кэргэммин, аҕабытын Петр Николаевиһы төрөөбүт күҥҥүнэн итиитик истинник эҕэрдэлиибит. Баҕарабыт кытаанах доруобуйаны, үлэҕэр үрдүк ситиһиини, сир үрдүгэр баар бары сырдыгы, ырааһы, кэрэни, үтүөнү баҕарабыт. Санаабытын сатаннын, толкуйдаабытын тобулуннун, дьол-соргу аргыстаах, үөрүү-көтүү үктэллээх уйгу быйан олохтон. Бэйэлэрин эҕэрдэлэрин итинник диэн туран тиэрдэллэр Покровскайтан төрөппүттэрин, эдьиийин Елена, племянницын Айна, Дьокуускайтан убайын Николай, саҥаһын Зоя, племянниктарын Яна, Георгий, Майя уонна балтын Христина, кэргэнин Марина, оҕолорун Юнона уонна Уран диэн олус үчүгэй истин тыллаах эҕэрдэ бу сарсыарда Петр Николаевичка көтөн тиийдэ. Бу эҕэрдэҕэ биһиги эмиэ кыттыһабыт. Ис сүрэхтэн. Дьэ мин илиибэр наһаа үчүгэй кинигэни тутан олоробун. Ол курдук бу Василий Дохунаев хаартыскаларынан сабыс-саҥа буруулуу сылдьар кинигэ таҕыста. Дьэ бу туһунан биһиги бүгүн сиһилии кэпсэтиэхпит. Биһиги устуудьуйабытыгар ыалдьыппытын көрсөбүт. Ол курдук суруналыыс, бу кинигэ ааптара уонна биһиги биир идэлээхпит Родион Кривогорницын. Үтүө хасырдынан. Үтүө хасырдынан. Үтүө хасырданан буолуохтун. Онтон дьэ бастан туран көрөөччүлэргэ бу радио Василий Дохунаев туһунан сырдатыахха, кэпсиэххэ кини үлэтин, олоҕун. Василий Николаевич Дохунаев диэн Абый улууһун Сыгыннаах нэһилиэгиттэн төрүттээх. Кини Бастыҥа диэн иһиргэ төрөөбүтэ. Ол иһин ити Бастыҥа Баһылайа диэн бэйэтэ псевдоним ылыммыта. Кини буоллаанаттан биир саха чулуу киһитэ. Улуу да диэххэ сөп. Кини буолла бэйэтин бэйэтэ оҥорбут киһи. Оҕо сылдьан эрдэ тулаайах хаалан бэйэтин дьоҕурунан, өйүнэн оскуоланы ситиһиилээхтик бүтэрэн баран манна Дьокуускайга пединститукка кэлэн ботаника ботаник биолог идэтин ылан кэлин Ленинградка баран аспирантура баран диссертация хоруйан биологическай наука кандидата буолбута. Мана таһынан кини учуонай эрэ буолбатах. Кини оттон бу ырыаҕа ылланарын курдук аҕыс кырыылаах уол оҕото этэ. Кини фотограф, ол кини сүрүн дьарыга буолбатах, кинигэ хобби курдук буолар буолаа дии. Хуруйааччы даҕаны, худуоһунньук даҕаны. Кини онон дьоҕура олус элбэх. Ото бу кинигэ уопсайаттан 5 сыл курдук үлэлээтибит. Бу кинигэҕэ сүрүн оттон бу дьыланы саҕалаабыт бу Мугурдаах орто оскуолатын бу Василий Николаевич аатын сүгэр оскуола музейын салайааччыта Анастасия Гаврильевна Сорокоумова буолар. Кини миэхэ бу этии киллэрэн бу аннык киһи баай фотоархива баар. Бу аны пленкатын барытын сыыпыра көһөрөн кинигэ оҥорон таһаарар киһи диэн бэрт буолуо диэбитэ. Ону булан мин тутатынаттан көрөммүн бу хаартыскалар суолталарын өйдөөммүн 5 сыл устата кэриҥэ үлэлээтибит. Тойдаххына барыта бу аны барытын сыыпыра көһөрөн бу хаартыскалар кимнээх баалларын чопчулаан библиотекаҕа үлэлээн маны таһынан оттон хаамай сүрүн уустугаттан туох үбүлээһин боппуруоһа буолар. Билиҥҥи кэмҥэ оттон сүрдээх уустук. Барыта ыарыы турар, бу типографскай да расход. Ол да буолартан бу Абый улууһун дьаһалтата уонна бу Мугурдаах дьаһалтата уонна бу Василий Николаевич аатынан оскуола уонна кэргэнэ Дария Николаевна Дохунаева бары көмөлөөн бу бүгүн бу кинигэ күн сирин көрдө. Бу Саха сирин историятын кини хаартыскаларыгар көрөбүтти. Уопсайынан олус дириҥ ис хоһоонноох кинигэ таҕыспыт эбит. Элбэх үлэ ыытыллыбыт диэтибит бу 5 сыл тухары элбэх литератураны, дьону-сэргэни кытта кэпсэтэн, кини хаартыскаларын да көрдөөһүҥҥэ элбэх үлэ барбыта. Итиннэ хайдах үлэлэстигити? Бу бачча элбэх хаартысканы хайдах хантан буларга Оттон бу хас да түһүмэхтэн турар кинигэ. Василий Николаевич бэйэтин олоҕун сыала диэн бу саха норуотугар, саха дьонугар общество туора туһалааҕы, туора үйэлээҕи хаалларбыт диэн олоҕун тухараныгы үлэлээбитэ. Онон буллаҕына кини бу туох баар саха чулуу, улуу дьоннорун барытын үйэтиппит. Онон кини бэйэтэ бэйэтигэр оттон бу курдук памятник туруорумна диэххэ сөп. Той дахана кини булаан туох баар суруйааччылары Күннүк Урастыырап, Амма Чыгыйа, Эллэй, Кындыл, биһиги улуу артыыстарбыт Анегина Ильина, Ая Яковлева, Александр Самсонов, Иван Степанов, бастакы профессиональный балеринабыт Евдокия Степанова. Маны таһынан 1957 сыллаахха Москваҕа Саха сирин күннэрэ ыытыллыбыттара. Ол ону бу саха артыыстара тиийэннэр Большой театр сыанатыгар үҥкүүлээбиттэрин барытын хаацка түһэн үйэтиппитэ. Бу буолла туох көстөр 1905 сыллаахха Дьокуускайга Саха эрэ Россия састаабыгар 325 сылга киириитигэр бу түгэннэрэ көстөллөр. Инне халгыр идэхаттан бу үөрүүлээх түгэннэр көстөллөр. Кинигэ төһө тиражтаах таҕыстай? Тон үп кырыымчык болан баара суоҕа 300 эрэ ахсаанынан таҕыста. Атыыга таҕыста бар да билигин тахсан турар. Атыыга таҕыста. Онтон 100 эрэ барар атыыга. Онно ол улахан аҥаар атланан бүттэ. Тойдахына мин кита киһи үөрэрэ бар дьон сүрдээҕин биһириир, астынар уонна наадыйар уонна тон үөрэ-көтө атлаһаллар диэххэ. Эн тус бэйэҥ бу картскалары көрөн олороҥҥун хайдах сыаналаабыккыный? Бу кини уратыта хайдах эбитий? Бу харскаа түһэрээччи быһыытынан. Ата хатылаан тахман суолтата олус улахан. Той дахана билигин биһиги бу 2006 жыл ди. Ол ата ааспыт үйэ биэһини салта ону, сетте ону сылларыгар саха дьоно хайдах олорбуттарай? Бу саха интеллигенцията, бу бу суруйааччыларбытын, артыыстарбытын барытын билигин көрөн билиэхтэрин сөп була эдэр ыччат. Эдэр көлүөнэҕэ, кэлэр көлүөнэҕэ ананан бу кинигэ оҥоһулунна. Тойдахана бу биһиги чулуу дьоннорбутун, артыыстарбытын, политическай салайааччыларбытын, государственнай салайааччыларбытын, суруйааччылары, опера, театр, саха театрын артыыстарын барытын бу хаацка түһэрэн үйэтиттэҕэ дии. Ону онно туох бар үс саха салайааччылара дьахталлар була дии. Саха Верховный Советын араас кэмнэргэ үһүөн уочаратынан салайбыт ытык дьоннору Мария Нартахованы, Александра Овчинникованы уонна Евдокия Горохованы анаан-минээн ыҥыран ылан билиҥҥи аныгылыы тахха фотосессия оҥорбут. Туох баар наҕараадаларын, орденнарын, медалларын кэтэрдэн хаацка түһэрэн үйэтиппит. Холобура атын эбэтэ олорор ханнара архивка эбэтэр ханнара та гаражка дуан парка да ыһытыата буолла дии. Була бу кинигэ буолан тахсан үйэтитилиннэ. Дьэ эрдэттэн билбит курдук эбитчи бу маннык мин хаартыскаларым историяҕа хаалыахтара марын этэн ааспытын курдук бэйэтигэр өйдөбүнньүк курдук оҥостубут эбит. Онуоха дьэ сүрэхтэнии туһунан кэпсиэххэ дьоҥҥо. Сүрэхтэнии буоллаҕына сарсын буолар. Астын 11 чаастан Саха национальнай библиотекатын ити историческай дьиэтигэр Пушкин аатынан библиотека иккис мэндиэмэнигэр 11 чаастан буолар. Онно то ким баҕалаах, ким интэриэһиргиир кэлэн көрүөн, истиэн сөп. Кииритэ көҥүл? Киириитэ көҥүл тахсыыта босхо дииллэр. Күндү ыалдьыппыт бүгүн хастарда кэлэн бу олус үчүгэй кинигэ тахсыбытын, үлэтэ-хамнаһа хайдах барбытын көрөөччүлэргэ сырдаппыккар, кэпсээбиккэр махтанабыт. Онон хассын бу эйгэни интириэһиргиир, сэҥээрэр дьону бука барыларын бу Национальнай библиотекаҕа кэтэһэбит. Историческай саалатыгар күнүс сарсыарда 11 чаастан. Махтал күнүн бүгүҥҥү күнүн ситиһиилээхтик ааһарыгар баҕарабын. Махтал, эһиэхэ махтал. Махтал буолуохтун. Күндү көрөөччүлэр, кылгас угуйук кэнниттэн биһиэхэ сотору кэминэн ыалдьыттар баар буолуохтара. Ол курдук баян тыаһа гитара кыла диэн ааттаах тэрээһин туһунан кэпсиэхпит. Бу 1976-95 сылларга оскуоланы бүтэрбиттэр көрсүһүүлэрэ буолаары турар. Саҥа күн биэрии саха телевидениетигэр. Күндү көрөөччүлэрбит биһиги өбүгэ тыына диэн бу олунньу сүрбэ үһүс сүрбэһис күнүгэр Сэргэлээх уоттара култуура киинигэр буолаары турар дьоро түһүлгэҕэ биир билиэтин ньоппуппут икки миэстэлээх. Онон дьэ бу сарсыарда биһиги кыайыылаахпытын быһа эпииргэ таһаарабыт. Үтүө сарсыарданан күндү көрөөччүбүт. Үтүө сарсыарданан. Алло. Үтүө сарсыарданан. Оттон бу туохпутун хатылыахха дии ыйытыыбытын. Дьол курдук аан дойдуга бастакы норуот үҥкүүтүн ансамбла бу Арассыыйаҕа тэриллибит эбит. 1937 сыллаахха онуоха бу ансамблы ким төрүттээбитэй, ким салайбытай уонна бу ансамбл күн бүгүн кини аатын сүгэр эбит. Уонна манна эр дьон чуолаан элбэх үҥкүүнү толороллор эбит бу ансамблга. Ол иһин бу эр дьон бырааһынньыгар анаммыт кэнсиэр буолан, маннык курдук ыйытыыны биэрбиппит. Дьэ, онуоха сөптөөх хоруйуттан этэн кэбиһиэххэ да? Этэн кэбиһиэххэ, кыайан сибээспитин туппатыбыт, гынан баран кыайыылаахпытын булбуппут. Игорь Моисеев буолар. Игорь Моисеев диэн бу аатырбыт ырыаһыт, хореограф, салайааччы, бу үҥкүү ансамблын салайааччыта буолар. Онон эҕэрдэлиибит, кыайыылаахпытын. Бу кэнсиэркэ наһаа үчүгэйдик дуоһуйа сынньанарыгар баҕарабыт. Оннуттан биһиги бу курдук саҥа күн биэриигэ күннэтэ олус элбэх оонньуулаахпыт, араас бириистэри эһиэхэ анаан бэлэхтиибит. Өссө даҕаны оонньуубутугар бу курдук көхтөөхтүк кыттар буоларын. Онтон Чиряевтар ааттарынан Дьокуускайдааҕы национальнай гимназия төрдүс А кылааһын үөрэнээччилэрэ бу күннэргэ анал байыаннай дьайыыга сылдьар уолаттарбытыгар, буойуттарбытыгар анаан Алгыс диэн бу ыраастаныы нобуорун оҥордулар. Бу туһунан кэлэр материалга биирдэлээхпит сырдатыаҕа. Өксөкү сиэнэ Уран Уус хайысха иһинэн Аҕа дойдуну көмүскээччилэр күннэрин көрсө анал байыаннай дьайыыга сылдьар биир дойдулаахтарбытыгар эҕэрдэ ыытабыт. Күүтэр эһигини төрөөбүт дойдугут диэн биһиги кылаас республикабыт алын сүһүөх кылаастарыгар ыҥырыы ыытабыт. Волонтерскай хамсааһын активиһа Анна Никифорова эбээт Албана анал байыаннай дьайыыга сылдьар саха саллааттарыгар аналлаах ыраастанар алгыс набору оҥорууга маастар-кылааһы Дьокуускайдааҕы Саха национальнай гимназия төрдүс А кылааһын үөрэнээччилэригэр ыытта. Хас биирдии оҕо ис сүрэҕиттэн кыһаллан, кылтан, боҕуруоскай оттон, хатыҥ туоһуттан турар набору хомуйда. Биһиги саха саллааттарыгар маннык күүс ылыннар диэн бу бэлэх бу маны уматтахына үчүгэй баҕайы сахалыы сыт кэлэр, саха сирин саныыллар. Ол иһин манныгы саха саллааттара бу сэриини түргэнник бүттүн гына кыайдыммыт гына маны ыытабыт. Аны туох киирэр иһигэр тиийбэһээччи иһигэр? Бу иһигэр бу боҕуруоскай от киирэр, өссө бу Хатыҥ туоһа киирэр, ону бу сиэл киирэр. Биһиги кылаас аҕа дойду көмүскүүр хас биирдии кылааспыт оҕо сэриилэһэ сылдьар солдака открытка оҥордулар. Мин эбээм үөрэттэ Анна Николаевна. Оҕолорго аналлаах Таатта Чычмаҕыттан кэлбит Боҕуруоскай отунан ити туоһунан сиэлинэн набор оҥоттордум. Уонна буоллаҕына даже биир сиэним лааҕырым оҕото Сандара Кулаковская Ньурбаттан кытыан кытта хос эбэтигэр хакаастаан. Ити оҕолор бары хайын аайы хомуйаннар, боҕуруоскайы хомуйан, хатардан, куурдан бу кыһынын манна ыыталлар. Манна кэллээнэ онтон дальше набор оҕолор ким эрэ бу мөһөөччүк тигэр, Ким эрэ бу манна кэлэн бу сиэннэр эмиэ үлэлээммит буолунай ыытабыт. Көмөлөөтөхпүтүнэ бу кырыыстаах эриини кыайыахпыт этэ диэн оҕолорбуттан, сиэннэрбиттэн саҕалаан, лааҕырым оҕолоруттан саҕалаан бу күнүһүн буоллаҕына туохха сылдьабын нэдиэлэҕэ үстэ түөттэ исторический парк сетка баайыыта буолар онно мин бэйэм сорох нэдиэлэҕэ икки сорох нэдиэлэҕэ үс бэйэм хастаанньабытыттан кэргэмминээн онно сетка баайыытыгар сылдьабыт Бу акцияҕа кыттарга кылааһынан Саха сириттэн сылдьар саллааттарбытыгар өйөбүл буолар, алгыс тыллаах дойду ахтылҕанын таһаарар бэлэх ыытаргытыгар ыҥырабыт! Күндү саллаат, күүтэр эйигин төрөөбүт дойдун, эр санаалаах хорсун буойунун! Аҕа дойдуну көмүскүүр ыарахантан чаҕыйбат, саха чулуу саллаата киэн туттабыт эйигинэн! Күүтэр эйиигин төрөөбүт дойдуҥ аахсыйаны Дьокуускайдааҕы Саха национальнай гимназия үөрэнээччилэрэ саҕалаатылар. Үтүө холобур атын оскуолаларга тиийэн салҕаныа диэн эрэнэбит. Саллаат тыыннаах кэлэн кэл дойдугар күүтэбит! Дая Барашкова, Андрей Рукавишников, Саҥа күн, Дьокуускай. Олунньу сүрбэ күнүгэр Дьокуускай куоракка улахан таһымнаах көрсүһүү дьоро киэһэтэ буолаары турар. Ол курдук бары көлүөнэ оскуоланы бүтэрбит выпускниктар ыллаан-туойан, үҥкүүлээн, сэргэхсийэн, баян тыаһа, гитара кыла диэн ааттаах тэрээһиҥҥэ мустаары сылдьаллар. Дьэ, бу туһунан биһиги бүгүн кэпсэтиэхпит. Ол курдук биһиэхэ ыалдьыттыы кэллилэр тэрийээччи Николай Афанасьевич Артамонов. Иннокентий. Иннокентий Афанасьевич. Ким диэтим? Артамонов. Ага, Иннокентий Афанасьевич Артамонов. Уонна выпуск 82 түмсүү лидерэ Екатерина Николаевна Габышева. Уонна выпуск 82 түмсүү кыттыылааҕа тэрийээччи Мария Никитична Данилова. Үтүө сырдына. Үтүө сырдынан күндү ыалдьыттарбыт. Дьэ, эһиги үһүөн 1982 сыллаахха оскуоланы бүтэрбит выпуск оҕолоро буолаҕыт. Аха, дьэ бастан туран бу выпуск хайдах тэриллибитин, түмсүү үлэтэ хайдах саҕаламмытын кэпсиэххэ эрэ. Биһи ити оҕолор диэҥҥит наһаамай хөпкө аттаатыгыт сеп. Биһи оскуоланы 1982 сыллаахха бүтэрбит дьон түмсүүлээхпит. Выпуск 82 диэн, онтуйбу палаҕына сэттис сылын үлэлиир. Тыһынча, 2019 сыллаахха тэриллибитэ. Уонна бу 1982 сыллаахха Саха сирин оскуолаларын бүтэрбит дьон түмсэбитсэ. Маннык түмсэммит биһи оттон тулалыыр эйгэбитигэр, олорор сирбитигэр-уоппутугар, дьоммутугар-сэргэбитигэр, бэйэбитигэр туһалааҕы диэммит араас тэрээһиннэри тэрийэбит. Дьиҥэр балаҕана улуустарынан эмиэ түмсүүлэр бааллар, улуустарга эмиэ оскуолалары бүтэрбит эбэһэт баар буоллаҕа дии. Аха, уонна бу балаҕана биһиги түмсүүбүт выпуск 82 диэн Дьокуускай куоракка маннык кииннэнэн үлэлиир республиканскай актив тэриллэн үлэлэтэр. Биһи балаҕана онно активтар диэн 11 киһилээх актив диэн баар уставтаахпыт, гимнаахпыт, былаахтаахпыт. Туох да түмсүү түмсүү курдук дьоммут сеп. Аха. Единая форма бөҕө. Единая форма, аха. Общественный түмсүү буолар, аха. Сеп. Инне гынан балаҕана биһиги бу бүгүн кэлбит дьоннор Мария Никитична уонна мин актив үһүс актив тэҥҥэ үлэлэ үлэбитин хаҕалаабыппыт. Ол балаҕана быйыл балаҕана үһүс сылбытын үһүс сылбытын үлэбитин салгыыбыт. Онтон отчеттыыр быбардыыр мунньах иһин диэн барыта буолбута раз устааптаах интэрэһин түмсүү дьоно. Ол онно балаҕана биһини иккис болдьоххо үлэҕитин үлэлээҥ диэннэр маннык ылбыттара талбыттара оннук үлэлии олоробут. Дьэ бу арааһынай улахан түмсүү балаҕа дьэ арааһынай интэриэстээх, көрүүлээх, истиилээх дьоннор түмсэммит араас туһалаах буоллун диэммит оттон тэрээһиннэри ыытабыт. Онуоха буллаҕына биһиги элбэх хайысханан үлэлиибит. Элбэх волонтердар да диэннэр бааллар биһи Якутия с тобой диэн. волонтерскай штабы биһи үөлэннээхпит. Туохтуур. Араас хайысха Спорт буоллун, культура буоллун, аны бала сообщество диэн бар. Элбэх выпустары бартын холбуур. Ол балаҕана маннык улахан тэрээһиннэрдээх фестиваль спорт уонна культура ген. Сеп, онон культураны эми олох өрө тутабыт, спорду эми. Дьэ, Иннокентий Афанасьевич, эн бу буолаары турар дьоро түһүлгэ тэрийээччитэ, ааптара буолаҕын. Уопсайынан бу бырайыак үлэтин үлэтэ хайдах саҕаламмытай? Хайдах ис хоһоонноох барыаҕай? Бу наһаа өртөн иитиллэн кэлбитэ, хас мэһэлэ улахан. Оттон Аха бу күөх экраны көрөөччүлэрин биир дойдулаахтарбын кытта эҕэрдэлэһэбин, үтүө күн буоллун эһиэхэ. Уонна урут мин бу эйгэҕэ телевидение хүрбэччэ сыл үлэлээн аспытым. Эмиэ эһи курдук эдэр эрдэхпинэ кэлбитим, уонна пенсия таххан бараммын бэйэм сөбүлүүр дьарыкпынан эмиэ дьарыктанабын. Ол онно миэхэ элбэх дьоннор кэлэн алтыһан аһаллар. Бу манна бу билиҥҥи буола турар дойдуга буола турар балаһыанньанан наһаа элбэх ис куттары долгуйбут киһи бөҕөтө кэлээхтиир. Ону мин идэм элбэх, дьарыгым элбэх. Ону наһаа кыһалҕалаах дьоннору баяҥҥа оонньооммун, ыллаан-туойан бу ис куттарын сүөрэн үөрдэн-көтүтэн ыытар ыытабын орох түгэннэргэ сөп. Ол иһин хайааммын ол онтон өй ыламмын бу дьоннору наһаа элбэх киһи кэлэр. Төһөлөөх элбэх ийэ, аҕа, эбэ, эһэ долгуйан түүн утуйбаттара улой давлениелары таххар хайыы санаархыллар дии. Ол оннук тан ол оннук санааттан бу дьонно кутаппыт киһи диэммит онтон үөскээн таххыбыта сөп. Онтон бу иитэн-иитэн бараммын бу үөлээннээхтэрбэр ис санаабын кэпсээбитим. Онтон бу Мариялаах хабан ыланнар давай маннык гыныаххайын диэн буолтан бу идиллияны кэпсэтэммит. Онно тон бу киэһэҕэ баянистарын ыҥырдыбыт. Үчүгэй мелодистар кэлиэхтэрэ, гитараҕа оонньуур уолаттар, кыргыттар кэлиэхтэрэ, ыллыыр-туойар кыргыттар уонна ол олор ырыаларыгар уйдаран үҥкүү уонна бары бу кэлбит дьон бары ыллыыбыт диэн. Бу кыттар эрэ дьон буолбатах. Чисто бары бу ыллыы турар киһини кытта ылласпытынан, үҥкүүлэспитинэн. Уонна бу хас биирдии кэлбит дьоҥҥо барыларыгар была кыттыбыт дьоҥҥо, баянистарга, гитаристарга, ырыаһыттарга, үҥкүүлэргэ барыларыгар субугурдук маннык номинациялары биһиги туттарабыт. Бу конкурс буолбатах, бу просто номинациялар. Бу номинацияларбыт араас ааттаахтар. Ону тэҥэ буоллаҕына бу тэрээһиҥҥэ былааны көрдөөх, нардаах оонньуулары, викториналары ыытыахпыт. Онтукайбыт барыта Сэбиэскэй Союз саҕанааҕы оонньуулар, ырыалар, тойуктар уонна призтарбыт эмиэ барыта Сэбиэскэй Союз саҕанааҕы призтар буолаллар. Уонна оттон кыттыбыт баянистарбытыгар, гитаристарбытыгар биһиги биир саамай улахан суперприз гитараны оонньотоору сылдьабыт. Онон дьэ олох күндү выпускниктары барыларын олох ыҥырыахпытын баҕарабыт. Бу киэһэ буоллаҕына оттон киириитэ икки аҥаар тыһыынча төлөбүрдээх, ол икки аҥаар тыһыынчаны төлөөн бараннар кинилэр кэлэннэр астаах-үөллээх остуолга наһаа үчүгэйдик олорон эрэннэр аһыы-аһыылар тэбис-тэҥҥэ норуоту кытта ыллаһан, үҥкүүлэһэн, оонньоһон, баяннаан, гитаралаан сэргэхсийэн аҕан барыахтара диэн олох биһиги ааһа эрэннэрэбит. Онон олохтоох бар бары выпускниктары барыларын сарсын олунньу 20 күнүгэр киэһэ 5 чаастан Идиллия банкетнай залатыгар Чернышевского 39 нөмеригэр биһиги үөрэ-көтө кинилэри күүтэбит. Мусту 4 частан болар. Саҕаланар 5 часка. Маны барытын биһиги бэйэбит үөлээннэхтэрбит 62 выпуск оҕолоро салайан ыытыахтара Афанасий Андреев уонна Маргарита Герасимова оонньуулары эмиэ салайан ыытыаҕа. Күндү наһаа үчүгэй тэрээһин буолаары турар эбит. Хайдах эрэ харахпытыгар ойуулаан көрдүбүт. Оҕо сааска төннүбүт тэҥэ. Буолар балла биһиэхэ. Олох Эдэр хас. Ди. Агуһунус, хетте унус агуһунус сыллар. Бүгүн хасыр канал житаабытыгар махтанабыт, көрөөччүлэрбит сэҥээрбит буолтаахтар хасын эмиэ бу тэрээһиҥҥэ хайаатар да тиийэр буолуохтара. Махтал Арыкаларын.